upele wala malena. Le fano ua foli mai. Ohi hawe lo ufatu I find why fully to my feel in a vibe. La upele wala malena. When you shake up, I bring you Samoa. Loa loa boy, washing she wine. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tisili mai. Radio Samoa. This song goes out to all them lovers out there. Saule va ver ao se animaia. Popula malo si mai fo il fetuole aniva. Waunga solo e ai mapua otoa. Sau upumalu fa aula totonga. Talo faile tangata ola masano salo. Leve de la ole toto ole mafai ai onangalo. Sani yo oia ise aso fa ato sinai yo lo manao ma fa ufanga wa felenu lenu wa imole tamaitai fa anau nau ngaule ma fa ufau fa anau nau ngaule ma fa ufau e fa alo to teleo na ole temini I mau mau ne I e fesilingia o so fa amaoni na ole taimi e loa ole me amoni talo faile tangata ola masano salo le veve la ole toto ole mafai ai ona ngalo itali masani yo oia ise aso fa ato sinai o lo manao ma fa ufanga wa felenu lenu wa imole tamaitai talo faile tangata ola masano salo
Na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whātalofa i lo tātu o tenu o tātu mafuta fo i le nei asa fau. I au si mai alau whaafonga tala tau longo mai lo tātu o tenu. O leo whaamauina le whaamsinonga le lea i o se te te alo ia leo. I se tālo sanga se tau lea e ala i lena lo ia. Na te fia tu ua lo tātu o tunu. Ai malanga i whafo a o ta oto ai o na morianga. O le umia leo na koti po fuala au mala au whasaina. O le te ena o le tālo sanga i leo. O taria ai e le whaamsinonga le malanga i Australia. O le tau lea o tau taifa le toa. Se i toi fo i mai o na tūla i lea i o na morianga. O lea wha i unga o polo ina aile lo ia lea o molia. Ina ia tu ina atu ni seini ngā lima se lua. E ta i se furu afe tā lai le saini. O lea fuanga ina ia wha mao ni ai e toi fo i mai lo tātu o tunu utau tai. E tali i morianga e peo na tua i ai e leo. O polo ina fo i al wha amsinonga le te tau na tu ina atu e lea o molia. O le pe polo na pasese po le ticket. E sanga wha mautu wai le aso e toi taliu mai ai lo tātu o tunu. Ina ia pine wha mawai foi. E toi fo i mai e tali i morianga. Wa te le tālo sanga whapene e talia mai toi fo i mai lava i lātou na awhia i ni sori tū la fono e tali i morianga. Peitai, e iei fo i nisi tālo sanga o le awa noa lea luatua i lava ma tālo whaato whamain i le whaamsino ngā Samoa. Wa leo toi ngole manatia ni sori tū la fono e pei o le whao mea malangau i whale o loa te tele po supermarketi lo tātu o tunu i nei aso. A wawu toi lava o whale o loa te tele uma. Wa whaapipi ei mea po e ata video e iloa umai vaenga i luma matua, whaapea au tawhare lo toa atoa, o iai se pisi risi. Wa mori mawina le tau o nei masini whaatekonolosi, a wale amatanga o le vai aso, na sirisila ai le to tele lunga o fiso ta inga le apio folinga, i se ngao inga le taia o le asungafua, i se whale o loa supermarketi si usenga, na whaatino e ne ali te levou mani te maa itai o to lua. Na lātou whawhawa i nisi o loa i o lātou la ei, a o nisi o loa na whawhawa i to tonu e sa whaamalu, o na lātou tuua leo le whare o loa, e au noa ma le tongina. O i lima nei o leo hata video mai me po e hata le whare o loa mo a lātou suenga. Ai o lea ngai o inga sori tū la whono wa whaalia i langona o tangata, wa lātou sila i ai lunga o fisota inga televavave po le social media, e leo se whe au le lei lea o loo mamori atuai, mo isi tu pulanga ma tangata o le tātu o tano. O ata o ni tau le lea e toru o loo masalomia na a fia lea ngai o inga. Wa whaasara lau e nisi lunga le api o folinga ma o se isi lea o fisoa soani i leo ia lātu suenga. O le ngāluenga whaawau o le ofisi o le komisio whainga palota e peona to e lesi tala umai nei tangata palota i tu malo wha palota e limas futasi. O le o ngātu tonu o le nei vā yaso i le asolulu e o atu le asfareile, o le awhaatino aile le sitala o tangata palota i noa fuanga, e peo le mauta ngā sengase o tupuota masese mea o le matotua, le maketi fungalei, o le maketi vaitele, whapea le wafu i muri whanua. Wa whailoi le ofisio o komisio whainga palota i lana upenga ta whailangi. O lea ngā luenga e amate le iwa le tai ao, ai mai ai le whai le fiafi. Mai te tau na tau au atu ai se pepa wha maonia po se ID, e peo se tu si folau, lai sene a vita vale, se ID le nupi wha, po se pepa wha maonia o loo a onga se student ID, ia po se pepa wha maonia o loo whainga luenga. E peo na si la fia o tāpenanga lea ofisa mo le isi palo ta tede le tunu, e whaia ia aperiro le tausanga e lua oruono, o to e whaia aile le sitala mo e waulia le luas futasi tausanga o le matua o le soifua, o e wanga wa e fia sui le tu malo e palo tai, whapea tangata palota ua umia swafa matai. Lo ava no ai fo i tangata e siria le tasi le swafa matai. Ona le sitala i seisi tu malo o lo umiai, seisi swafa matai le au sia leo anga waa, o lo ai ai le tu la fono o whainga palota. O whailoi le ofisi o komisio whainga palota, o le mai ai o le ngā luenga na wha savari i tu malo le atunu, o wha mauina ai se au whainga e tu sama le tolu sulfitu afe, valu se lau valu se furu tangata palota ua le stala.
O lo iei le fuafuanga te tau na maua sa o whainga, pe tu sa mara se lau se furu fitu afe lua se lau o tangata palota e le stala, mo le whainga palota tele, o le lua afe ma le lua ono. O le konseti o tātou tangata tāle nia le musika, na sa iri sele ni ai mo le tausia o tātou matua tausi mapu i whangalele, whapea fwoi na fisoa soani ai, i tama i te Samoa ni ke Samoa ma au kilani New Zealand. O leo wasuia i se pōsiva e whaia lele as whareida nei, i le whale Samoa i le ai mangele New Zealand. O whaalia le pule whaatonu o le kompani o le Pacific Easy, o se tasi o lango malo si le nei wha moe, le fionga pe star whai malo toa Alan Stowers, wa lima nei tausanga o whaia le fisoa soani, wha Samarianga le lei. O le tausanga le te nei e lima afe, na mauai, le ana wha mea lo whai i mapu i whangalele, ma le no whanga o Monike i Samoa, le ta ilua sfuru lima afe tā la, ai lima afe tā la le se leni na wha mea lofa, i tama i te Samoa Nike i au kilani New Zealand. O le tausanga nei wale whaia se konseti o musika na masani ai, ai usuia le pōsiva, e peo na wala auri ai a sosi ma mafutanga e New Zealand, e peo tama ma te le tuai o le malisi, wha pea le smoka, o le akopa, skopa, maisi lava mafutanga. O lo wala uri ai fo i le fionga le konsula o Samoa i au kilani, wha pea le komisina o whawhatawa i ngā Samoa, i te tonu o Aotearoa. O i lato umo le aanga le leil wha moe moe o le pōsiva le asfreda nei, o le lato ume alo whataua leo le nei kirisimasi, mo tama i te Samoa Nike ma o tātou tina ma tama mātutua, o lo tausia tama i te isa i mapu i whangalele. O le whale tifanga e tasi lo tātou o tunu ule Apollo Cinema, o lātou whaeroa i nei le tapena e whaia le whaalinga whaapitoa po le Premier, o le ata tifanga lawi lo o fia i le tot tele o le moana lua. O le aso lua sfurfito Novemba i Amerika, a o le aso lua sfurvalu lea i Samoa, o le a whaia i lea whaalinga whaapitoa i le no fuanga, o lo iai le whale tifanga o le Apollo le taulanga i pia ma o le aso lulu, le o ngā tutonu o le nei vāiaso, o te tala i le whaatawina o pepa, a o lumana i le whaalinga mua i le aso lua sfurvalu, o le masina nei. O le swinga fau o le ata tifanga o le moana, le o le apu eina e wha o ngā aitanga tamoni e whaatino eina le tala. O le a autu i se alo tamaitai o le tātu o tanu, o ia le o Catherine langa aia, ma o le a avea o ia ma moana. O lona tua a tama o se tasi foi o tama whanau o le atanu, sa o fia inisi o ata whaasolo i televise i New Zealand, whaapea Australia o Jay langa aia. O Catherine langa aia ma se tasi o tama whanau o Samoa lawi loa, i le tālonga pi i whaapolo fesa, au tū fo iei ata tifanga, o se Yuli Dwayne Johnson, o le a au tū iei le ato le moana, o wha moe moe fato a whaali mo mai moanga lau tele, ia i ulai o le tausanga lua o lua ono. E o tala nao le ne yaso tātou mafuta ma whelo i pēa. E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le tātou whaafifianga whaafiti le nai le neivanga le afiafi. Ea e se fiafianga sili i le tāpua inga ia a le au o le tātou tenu o fiti. E le lātou tālonga na sei mawai atu nei le whaiunga vai aso na sei mawai atu nei. Ea le sa manu māloa i le au o Wales i o se tasi fo i o matatia wa ausia
Ia ele aua fiti ia o whanga solo ia taamirusaga o tua ia a aua atunu te tasi ia pei ona iai le tau wha i uiunga o le nei tausaga. Faatasi ma le manu māloa le tātou au le upeleki ia i le aua ai alani le whaiunga le vaiaso na sei mawai atu nei tau walunga i lai le matau tia ia o le swinga wa iai ia le mingoi ia po le taalo le mātou au mai au se talia ia le kankalu pei ona whanga solo le whaiunga ia o le vaiaso na sei mawai atu nei i le 5 nga i le 1 minute ovo le taalonga ia au finau pea au e lua i se au e manu malo peila o na iei le skoa mulimuli ia ale au se talia ia manu malo i le aua engelani i le whaiunga le vaiaso na sei mawai atu nei whaafonga ma whaalongolongo le tātua tinu ia i le tawalunga i fo i le na o le whaasala lawina o tātu tala mai Samoa ia saunia ma fonga natu mai se le tu whaatasia le tō whautanga vaia tipi au tanga vaia o tātu tala mai lava fo i le asonga fua le wai tātou le o ngā tutono le neiva yaso ia ma le ngā luenga whai pea a suia Radio Samoa lo ngā lue ma tautua mai le tātou tino mo le tu whaatasia o a tātou tala pe o na whaafonga iai i le nei fo i a fiafio le aso lulu tala manaia ia o le tūlanga pe o nei iai ia le nei a fiafi ia ma le a fai ungo fe au mga luenga le tātou tino ia ma tūlanga pe o nei iai ia tala le manaia ia pe o nei iai le whaatuputupula ia pea ia o le o langa ia ma le a mio ngā oi ua iai le tupulanga tala vau le o mai tau watu o le misi lava se vaiaso ia mangai o inga whaape nei a ia wa a fia le tupulanga tala vau ia au o le fo i lea whaawawa i na o tupulanga tala vau tama ia lua mai tau watu ia le fo wa iai ma le vaenga o le tupā vai ia po le vaenga o te maitai i le tūlanga o le whaumea ia ma le ngaoi ia matulanga pi o nei ai a o le malo losi renga tupulanga le nei ia o lo tele ni ngā luenga e au ngā ai a o le angi ngā luenga mo mai pisi nisi matulanga pi o nei ai ia a lai ke le kuor fale fai se singa i oinga po se maumanga o se konga fai o se konga ka amu se konga ka pisi au tilo mo mata tu le konga pa ka pisi se tasio tamai iu kaya mako inga papoka sole ele mai konga ka pisi au makuas ko inga al manga yor konga ka pisi au mata foi le konga ka pisi se tasio alo talavou sole kua ma ngaia tupulanga talavou e vai a le ise ngā ruenga ia wha solo lau tilo ma lau wa ai tuane o le tūwhale pe ongo koko ai se kalo pe ongo koko ai se kaamu au se whai ala se mea o ngai ma whai ona e mingoi ai wha o ngai ei lo ma losi ia malo ki ngai ai ia e ke rewhia ai tau le lei ai o mātua ka pako mātua ia te oe se leni o lei ai langa foi le menga ke kua iai ia a wha pea lau le whainga leo tātou o le ngoi ia tau walea ai lo tama tau walea lo tina ia leanga tuai ma le ingoa si atou a inga ia o na alu ele whapena whawor ke mingia tātou runga social media wale eise me ngole ele eise me ngole runga social media ngā whainga papa kiu ale mele ua wharitemile nei pe a whaale tonu sau e whai ia au e o lai ma e soi fuele nei o langa ia makau kia tūlanga lana ua iei tātou ile nei fuwanga le fiafia maise me o lo tutupu i lau whanua o le tātua tinu pe o ni iai le neiva yaso. Whalongolongo mai foi ma ua nisi o reporti lungo le tātou a social media. Ia se tasi foi o alo le atunu o lo whapenao na ta oto ia matinga ina i le whale mai e mafua mai lava le tūlanga tau i le tise. Ia ele ima maua tu nei le foi sa maliwa i se tasi o tama whaingaruenga a le tātou EPC. Ia le ngate le nā le toa tele o niso i la tau e ngā lulue. Tūlanga tau IPC, a miso i la tau wha fo le anga vaa le tūlanga o le tise. Ia po le whai mōli, ia pei o nei ai, e iai lava le sasi. O le se sengala mo meta o le ata mai,
ma le me ta'u o le poto masani. O le ata mai. Te maua mai le me ta'u le a oina. Po le ave o le course, ia po le alu le training, ia matulanga whapena mela na ta'u le ata mai. Ia mela le te maua i le mele ta'u le poto masani. No winga o se poto wa e maua mai seisi tangata. E ui, e tele ia onga pele a vea ai sau course, pe tele i training ai. A ngā ua i singo malamalama anga. No winga, e tatau ona e whaitete i tu ai ngā mea whapena. Lula tangata ta mai fuile le whailinga luenga leo le tise. E iei mea umalama e tau ona ta pena iai. Al kakua kunguula. Peke aka mai, pe umane e a o ngai, ia o tūlanga nei, e ke i alwharongo kua si pāka mai, mā fua mai, ia i tūlanga e whaonga ina, ai mai se ai o le mālosi wha ele tise te tau ona te pēle leina le te alu te ngalue, ia ona e saunga le mūle le whainonga, ai mai sanga luenga ngi wha IPC, o le matua wha i te ngā tālawa, ia talo si e le lofa malanga le lei o le tua, ia maua matue whaafusia le mālosi o sine yuso, lo fante o tolia pe mo tanga sengase, ia ono le tūlanga o lungo ngā ruenga pe o ni iai. E nisi tātou wanga, ia, maingala nā mo le silfia le tātou o te lua, mai se ai, ia, o le tātou wanga, ia tu mo le whai ungo le nite usanga, te ilo na o tele niso i tātou, ia na o tāpena pena, ia matūlanga pe o ni iai, ia nai mālolonga, ia i le whai ungo le nite usanga, bau fu isiawa noe a siasi e tuina i ainga, ia le ngata i Samoa, Australia, Amerika, maso i sa tunu o le neila no langi. Ta ua te lele mau o sina teimi, ia e whai sina break, ia pe whai fu sina time out mai whi au ngaruenga, ia pe o na masani e tātou. Mā kou lava ia i nei, e oi. Ia, o le kūlei o le job, ia. O le kūlei o le job, ia o na iei tātou. E na usfulono minuto, ua te ale tu lai fitu, sesi whapaponga o tātou, tala mai Samoa le tālu valu lea soatai au. Panga solo le tanto por kalabe se vainga le tanto talo le tau marangata i falo le tanto o te luu ka leno whainga whaiva ripoti a mailo ofisa va ai tau i au kilani sfulu valu tike rilo na mawhanwhana sfulu lua lo na malupe o na yei tātou langi le leile tulanga le tau mo tātou pita i enisio vainga tō whata utau wai ia le talo le tau pe o na yei le so aso atao so tofi le whabawina se fulu fitu tike rilo na mawhanwhana ia palasi mailo na malu mo tātou ele se fulu mo le lua langi le leifo le tau mo tātou le aso atao nisio vaenga tutua oi e po o nai nuu tutua oi le afa pinani to uru vavaso reini timunga vatese manei sa video le afa pinao na iai whangasono tātou le aso whareile se fulu ono tike rilo na mawhanwhana lua sumaritasi lo na vevela ia whamawina mo tātou le aso whareile le kaupi e maki aki mele vevela o tātou le aso whareile ia ai langi le leile tau mo tātou tau ni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa langi le lei Samoa tō whatau tau nisi o taimi palasi le tibunga nisi o vaenga ia ai tu mau pelo no vevela i le tolu se fulu tikiri ia pei ona whaa iloa i da mailo fisa ma ai tau i au kilani whanga solo i ai au fuafuanga se mai tātou le kaleno le whainga whaiva marangata i whalo le tātou o tunu au kilani ia sua le ngata i whale mo tātou i le se fulu fitu minute te ele valu le tāi au mou mali atu i le luas fulu fitu minute i le itu la iwa i le poa na nei o le ngata i whale o ne hanga tasi le minute tale itu la iwa le tāi au sua le ngata i whale mou mali atu le luas fulu mo le wha minute te ele valu i le poa na nei o le whaitule i mātou i manu kau het se le whabawina lua se fulu ma le valu minute te ale tu la se fulu le tāi au sua le ngata i whale mou mali atu se fulu ono minute tane tu la sumaritasi le poa na nei ea male no whanga wha se enga muri mai pentu le whamawina se fulu iwa minute te ale se fulu le tāi au sua le ngata i whale mou mali e ile se fulu ono minute ta sumaritasi ile a fiafianane whanga solo mai tātou le kaleno le whainga whaiva langi le leile so whapenata e au whanga solo tu la sufraile ea male whai ungo le neva yaso se ia pa ia so lua le yaso fau whailoa mai lo fisa va ai tau lo langi le lei ma mata ngō fia le kaleno le whainga whaiva whanga solo ia ia fufuanga a misi lava tātou i fia le whangoka pe fia le sabi ea tu langa la le na ia o lo iele kaleno le whainga whaiva ia maranga te whalo le tātou tinu usiaki whale lei kusana wa foi pe a mai whamele va ai kau o le langi le lei aia aluakua o le maru si sa vidi marangadu koe foi mai siau kama alu va ile whale i e whaatau i sa wia ia o lai maua lo saunga le mu tala na tau maranga te whalo le tātou tinu i na ua se furu mara iwa minute o te ale tu lai fitu
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua vai le loo matua paia. Vapele tala o fatu le fafine fatuwalu, ai o sala le fafine paia. O nei la watina, o ni tangata fia tele I le whaita tala. Mai fōringa sa whaile la porokala me whaitala. Na tu tala lea I le isi aso e whetaui I le vāo la nuu I le tae au. Ai a mata I fo'i masia la whainga tala. Na tau whaiusu nei le au tamaitai, petai. Na whaafe le tamalo sa fune ia fatu e whai se malu tae au. Na lau le lei nei le fatu walu o nālua I lea. E tauno atu, ma le wau na whaatali mai si whawhine paia, e le I whaia sana tausinga o le tae au. Na mata loa lea o le la talanoanga, whai mai e le I toe ngole ni mea na tutupu I o lantou nuu. Wha solo anea I nai nuu tua oi o sa fotu. E o I nai mea lilo, sa te tanua sa maunga ma sa fune, na asu uma I lunga I le talanoanga tinane. O le mea na tupu, e o ane I le awa uli ua wha solo I na ngase le paia o na ele Itali alo I le taiao. A o le whawhine fatu walu, ua naunau lava e wha au le tosonga o le ili, o na o lae toa le leilo na moa. Whai mai o ane I le afiafi ua le toe langona le leo le paia, ua matua mole I le fia ai. Ia, whai mai le tala na I ua I lava I na oti silo o matua, o na ole mole manava, ai alu ata le fatuwalu awana ai le taiao. O upu nei e masani o na whao ngā pe a langona le fia ai. Masani o na whaalongoina I ngā luenga whaitasia no upo e ka le sia, e ampo so se mafutanga lava. Iari I tope atu le vao, e leo toe umi se mea o tutoe, se o tātou malolo o sau fo'i le loo matua paia ia. O lona winga ua langona le fia tā mafa ua mole manava. Ua vai le loo matua paia. Manuia lau whasonga Samoa. Tā alofa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui ale ngila ura ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, me vela a.
Si fonga matango fiele sunga ya waino manisi na fantunga motato taburunga tuale tautur sunga ya ansiava tuipea Antonio ya male tu fantasio le tanto por kalame maufa samomoni ya wana va foi le fa fonga mai le tanto tinu ile ni foi ansolulu sisio na fa poponga tanto por kalame le na le anso anta ya le temi masani fa tai tu foi ya ile sunga ya ansiava mori tu fantasio le tanto por kalame uyanga maisi uso ya lai fa kaliang ko fo na la fe wa ida kama yang ko fo wa ia onga makua nga se la vai io ia alala maua le malo solonga si fonga ku fa kasia ma fa lewa le tanto por kalame ia pe ona yele ni vanga fiafi fa tai tu fo ia le totelo tanto wo pa anga pe fa tasi mai balteria ida ole to radio Samoa se fulima iva talo amo ilo maota malo lawa se o afea tu fa talofa ia ile tanto wa tunu le mau le tanto por kalame ile nei vanga na fiafi malo nga lue malo fo fa malo lo si fe am ngwenga le nei fo ia so lulu ia wa maka fo nga mai ale ni fo va yaso ke lo nga fo wa fiafi ole e malo lu ile tolu ile fa va yaso tanto malo lo ki si masi male tau sanga fo you are lucky people ala Fatalo for tanto por kalame ali o ainga aperamo le mafuta mai le tanto por kalame fa tele fatasi mai Fuatino Yosefa ilungo le tanto YouTube channel Fatalo for le tanto por kalame ya fa tai amosa ilungo le tanto YouTube channel mai me le pone au setan lia fa felo i me fatalo fa Maria le sina tava mai seria setalia so ifu maria malo le ngalulue Amelia fa mwana pa ngamasani le tanto tutua le mau le tanto por kalame ya fatalo fa ma felo ai se usa muritalo New Zealand opa awelua ya se tasi fo yo tatu alo matama fa na le tatu tunu o lo to le fina wino le dei mata pulo ye tatu sikiseni ala ngata fo ile le telo vaenga i tonu le tatu community o lo fa pena ya ona ma we fo le soswane le sunga ya opa awelua ya matulanga pe ona yai ya le tatu tunu yo tanto fa te ma fa malo nei alo ma fa na o tanto tu me mongi la ka ko mangi ngi sile ka usima se ili ya manu yo tanto ainga ale melo boye mole ngata ye tanto ainga we so feso swani ya mo le tanto community ya Samoa ma tanto tu Samoa mela ya e to elo pulo ni fuita ma fa na o tanto tu ya mata maile fionga ya le mwenga ya tele ai sa wil sunga ya savea ya se uso ya tit Stanley ya me vai ya ma muritano opa awe lua ma to telo tamari o le tanto tenu ole maua lanto sua faseke fai aku anga o miliongia e mua mo ke kusara ka mo New Zealand yo ano fatu so fa telefata simai atalo fatu ya Katie Avito malo so fumaruia fa telefata simai susi tina tupe le fatasi tanto por kalame sina leo malo so fomonia o me tanto le nia fiafi fatalo fatu fo ya te pola nu le mau mali tanto tutua ya mali tanto por kalame fatalo fatu fo me fa filo ya pai misipati malo so fomonia fatasi mai ile nei vanga le fiafi Lea and Michael Schuster le fatalo fo mali tanto por kalame malo so fomonia Ami Rampet fatalo fatu le nia fiafi Le masani ya Sophie entu fatalo fatu malo se fo mai sini o setalia Marieta ya fatele fatasi mai le ngata fo le fatalo fatu ya Mataula okose le fatasi mai kai Selina tamaiti tufunga ya le mafuta mai mange the bridge fatalo fatu ya fatele fatasi mai Edward Tuna Lominga mata fiole mafuta mai fatalo fatu foi ya pata Yohane Mikaele fawa ngadi le mafuta mailenia fiafi le ngata foi le Oppo Jade fatalo fatu fa tele fatasi maileni fu vanga le fiafi mapuola noa all the way from Hawaii ya malo se fu mruia le fiafi ya le ngata foi le fatalo fatu ya famuina ola le mafuta mailitanto por kalame fa tele fatasi mai ya male telo na yetanto pa anga le mau mailitanto por kalame tolo manave se fu mruia Ekenasio Jojang le mafuta mailitanto por kalame ya ma le malu tafia mali se fumruia fatano fatu fo ya Tupi Collins malu se fu se ne fu bono fatano fatu fo ya afo file mu Samuel le mafuta mai se fumruia ya fatano fatu fo ya Sini Masina Tommy Leighton Tuala
Rita tui a Etherman so ko killing ia tanto pa ngali mafuta ma so ya Mikey alo vatu Mike fatel fatasi mai Amelia fa mona ya le ngata fo le fatano fatu ya usange sionsi Lucia pesa minofilia polonga salima oka fatel fatasi mai le ni fu vanga le fiafi Roof Liu malo se fu mruia lunga le tanto YouTube channel peni na sua ya fatel fatasi mai le nei fu ya fiafi Lawrence Peterson malo se fu mruia fatel fatasi mai ya mala to mala vale mafuta male tanto por kalame ya langa lua kele kikiana afor fitu taimi masani fa mdianga nas fa namala soifua ko foi male tanto fa tano fa wa fa tia to ya langa lua fa siva vele tita le tanto taimi tanto le no tala mo e tolu fitu tansiliba i vetol pa fa pe le solo wa so fa nau ona bala mali te le tanto le na wa mno atu mo tolu fitu tansiliba i tolu fa fon fa male tanto YouTube channel male tanto Facebook page ambase ya ole tanto email on air at radiosamoa.co.nz te mawale le yai fa marianga les fana mula soifua ile asos fuma tolu le ni November lua fa marianga les fana mula soifua mo ole tala le tanto leina ya pe ona masani ile ni fiafi Ole tato leina na matala tumbo e famadianga las fana mala soifua se o sa ilia tu pe yese tanto imeli ya pe ona yele ne yan so lulu mal taimi masani ye tanto ole famadianga la so fana mala so soifua ya ia fia fiti tasi ile afor fitu le tao fa pena fo ile afor fitu ya ile fia fi maila so ngafua se ia pa ielo na aso freile ya fa pena fu mala so to na ipe amo se no tato laina la wa tatala mo e pe fa pe le solo wa so fana a se yo kilo kasi ko ngor ka ko imeli pe si tanto wa so fana au tadi stato wala au fatalo fatu ya tina ngawang malo tina le ngata fo ilea mata afa elika tapu soa le mafuta mai taro ta mai si fu manuia taro fatel fata simai le ngata fo le fatalo fatu ya kei some le mafuta mai sini au sitalia lunga de tanto YouTube channel Olivia Laupola ya ma Rita Lennox le mafuta mai si fu manuia Rita o mai tau ne fiafi Rosetta Parker malo se fumaria fa telefantasi mai le ia fiafi male tanto por clave mafutanga la kisa malo se fumaria Olivia Laupola mai Hawaii ya alosina ati fa tano fatu fo ya nesia Jerry fotuali ile mafuta mai fa mniantu la so soifua ya ile aso mo sarai afoa God bless you enjoy your day manuia tele lo aso fanau ya pe ona yele ni ya fiafi sarai ya foa ya aulia le so lo aso fana lo aso soifua so le manga ya kele la email ke va ya kwele o yeisa wa so fanga e lungo le tato email manga ngai le oko yo aba pe nga ko ke pisi ya mar family ngona so fana si ko e mo kasi ko ile kulo ke va kule ile mele mo ile aila ke lo la family ngona tanto so fana ya pe afa pe o ngai ke pisi o ke popore le la ka ngai ka ku pesele mo e fa manguia ele wa so fana mo lo wa so soifua ile so ai embo malo mal tanto la ina talofa soifua manuia sa ori oi ma walo wa ndo sa no metina va peitele la o velia tu le sole le ato ele lima suono la tamatua chale e po chale wa to elo na lima suono tausanga manuiale tu e te ia fa pe foran fa na mo to lua me se foi tu fa fine Australia magwelina ia mo no so ai ven Australia me to play ngi ono fu to lua lo te mo as pa
ele fez que lá então mai o que a ta o mas fa te fa manuia tele more life to lead Charlie. Jesus loves you and kamaleo nga ringa pa pe vole communication problem no fanga ya lo tele atu ya mam oliana kawalu ola ya tai tele mo le vanua tau pa manuia le atu Whaftetina, alo fatu mo oi manuia foi la soifu o si o tali, whafte vala mai oli, alo fatu. Ia, Whasoifuia. Ia, ole tatu whamdianga na so whanau le nei whaiwanga le whiawhipe o nei ele tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ele nei aso fielo wikako se funtol ia manuia telo tu aso whanau maso soifua mai le tautua. Ia, maisel pulenga malau whangaluenga Radio Samoa se furulima iwa tolu amo manuia tele o te aso whanau le nei whaiwanga. Ole a whiawhi. Pasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o foina o fati fa anu tu ai nei mana ona ole tu ina now o atoli o ole masina ilo ma fau fau e o tamo mo ngai o fai vale o fai tu seina e se pepe o alexa fale uale ai male moe i le po atoa ue sisina le tai o whanaloa lava ina lucia i puava ima whaafitauli ole olana
soifua maloloina o lo iou lava ao. Porkala me fauta soifua maloloina o le amatalia i le asofao me i le valu i le fiafi se ia pa ia le tula iva i le po. Awinatu ia te oe whalalonga masani a le Better Tribe Doctors ma le Better Tribe Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Ma liu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malolonga, ma so se wha lawe. Apa lai nei loa le pacificfinance.co.nz pe wala au le oval sa lau fitu whawha lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe i le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Pala au loa le Pacific Finance Limited ile oval salau fitu fafa lua fitu oval salau fitu fafa lua fitu. Awani emisia fa sala lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu ale balisi Pacific Sevens lua fe lu sumar farm. Wale balai ole Manuka Rovers i Mangele ile asotona i lua se fulu tolo November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika ole a waile nei fa moi. Ua mawhai ona au inatu ona ole langolango mai a company name. Moana Rentals. The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Group. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe lusu mar farm. Aso tona i luas fultolo November. I lunga le Facebook ma YouTube ale Radio Samoa. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Maka i lau ka lena lea so luas fulmaltolo masalo le vaiaso lea pea. Ia, o le te to fitu o le malisi le peo na masani e tātou, ia, ma whaatai ai le toe maua wanoa. Toe whaawau ai ia tālonga peo na masani ai, ia peo na iaisi whaalave sa tula i mai, eni nei masina na se mawai atu nei, ia ona o le whaau o ngā 5, ia o kamata a alo i lau foli, ia whaamoe la, ia o le atu ule le ma fau tamata a alo, ia le tula fono e whaasa ai, ia ona oolo 5, po le asi whamatalanga e te lafo i lau fali, ia e makua kapu lawa i tula fono, ia a New Zealand, le ngata fo i le uni la kapia, au kilani ia lato, ia pi o vaenga le nae whapenao na usita ia e tamata, o kele o ia se pālangi. O tupu oi se whaalavilavi whapea se i vanga nā tātou Samoa. Ia langa e maua le meanga mo le ola malo vale. Ia e a whaina o tuai ma le toa telo nei tamata alo. Ia e mafua mai le tūlanga le nā o le pūlea le lei. O lou ma whau i tu tonu o le malai i le teimi te ta alo ai. Kusa lava po le ale le lei o lau la kapima lau ta alo. Ai a vai lou ma whau e oki o mau me whai. Ia, tau pule lola malmalo si mai le tu e whapenao na au lia le nā so manaia. Ia, o le whapenao na whaatulanga ina i mo le te tofitu. Ia, le aso lusu mariton. Ia, ko ke le fwoi na ialo manai whanau o le tātou tunu e whapenao na piki mai e ina. Ia, maua i o lātou kalapu e tausi i o lātou a inga. Ia, pe ale leile whinau. Whinau le polo la kapi, ma whinau i le lainga si koa, ma whinau. Ia, maua se kalapu a ua le whinau. Ia i mea ngai wai pauli me maura kau walea tua i o tātou. Ia male ae malaula kapi ma whaasai ma oile malai. Baba ila le oki kere. Mai maua ilo marangaka lengia te oe mafua mai i le vai tele o lou ma fau. Ia, nei vanga lale na, awane ngale tole tātou taito fitu na peo na iai la solusu maritolu. Panga solo ia au fufuanga. Ia, nei au fu i o la whapenao na whaasauni atu mo le taito fitu le na. Ia iloa le lei tātou na pūleo tau loto. Ia ma pūleo tau ma fau. Ia ma whaifa le lei lau foli. Io. Sultano minuto na tale o le valu.
Fianga ma le tatou au failo le Melissa Pan le nei vanga la fiafi no tu lai ba le tatou te mile wanti fitu minuti o na talo le o le tula e valu. Ia, tala valu le tatou por klame mersunga le fo mai Dr. Isaiah te walapini ia pe o masani ia le tatou por klame ia fiafi o so lulu i le ta ilua vai aso ia mawinatu le tatou por klame le na. Ia, wala fo ile longo puia li ino le tatou atinu a maise ia le fsosani le tatou atinu pe afa pea ia o maua o inga se ngase o le tino. E tatou fasi silanga a o le itaina le vadu le nia fiafi. Team No Excuse Sumpa, talo fa Samoa mana tua le tatou Sumpa. A le Team No Excuse e whaiele i aso tofi uma peo na masani ai, whaiele le Omai Otara Music Art Center, e le taulanga whaatawa Otara, i le awhalono le fiafi. E le eise tutongi o le nei Sumpa, so mai tatou fia ma whamarustino whaatasi, wa le tatou soifua manoloina. Ma wale tātou Team No Excuse le tuatu siono pase lau Alexander Gressari o Tara, pe o masani ai. Ma o filifili male tusi ole songa. Awane ngalo saulo mingo le tusi ole songa, fatasi ai male lolo mingo le vau filifili. E mau ai fa lupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua, o nisio tala tu o Samoa, ala ngā upol matafa yoi al matai, e le whainga o le fa lave pe o fa paiponga. Ma liu leo seo singo a inga fesila fa inga o paolo, si i fa alo fa la ngingo i ka le sia male tele o le ngangana, fa alo longa fitus fultana le tau. Na lo ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pa tolu wono Hopewell Avenue i Manukau, e mauai, modisi fa matalanga, wala au le lua no lua ta silima i vatolu, lua no lua ta silima i vatolu petanga iane, e le shop Radio Samoa da ko dara en sete fai mai esa oka, ia mo le tatu tusile nang. Suli mafeo yo le ainga sa semua vai ngalu le pa. Ile ava tele ma le whaalalo e tatawai e talo atuai lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu. Le awhaia le tātou fono le tātou ainga i le aso se fuluma le odo le masina nei Novema. Lua o lua whai le itu le aso fuluma le lua. I le tuatu si fitu Lincoln Rowie Henderson. Talo sangatu e mana o mia lo tātou a waifatasi ona o se mata upu tau e fia tala noa iai lo tātou ainga. Fa mole fa so tai mai le numero le o tasi iva o lima ono
o lua tasi, iwa o lima ono, mo nisi whaamatalanga, whaatai se nia se mua momoe, ia ma se mua fatu le tātou whaasila silanga lena. Tau sala mapu I whanga lele, tamaitai sa monike. Samoa ela tunu upele, ua tātou to ai tau nuu mai nei le whai ungo le nei tau sanga. Ma ua tātou iai foi I teimi o aso fia ma whainga mea lofa. Ua tu whaatasi ai e le 4SJC, to 4SJC, valu ia mauso, ma lisi whaapea le kaakia mai group, le tau sala fundraiser, mo le tātou whainga mea lofa le nei tau sanga, mo ta mama tina mātutua I mapu I whangalele. Whaapea le ngaruenga le tamaitai Samonike I Aukelani, whaapea Samoa matonga. O le awha tunu wina le nei wha moe I le aso whareile nei se 5 Novema I le itu lai ono I le awhiawhi. E mawhai o na whaatino Saufoai I le Official Pacific Easy Money Transfer I Otara o tāhuhu ma le taulanga whaatau I mangele. E ta tala fo I le awa noe whaatino ai sau siva Samoa I le tātou tau sala fundraiser I le whale Samoa I mangele I le aso whareile. Whaafetai tele le lango Samoa ma whaamanuia tele le tua I lau foai. Monisi whaamatalanga wala au le Pacific Easy I le o varuselau o tasi onono. O varuselau tasi o tasi onono po le numera masani au kilani le lua fitu ono fitu wiva fitu fa. Lua fitu ono fitu wiva fitu fa po le lua fitu ono fitu wiva valu fa. Lua fitu ono fitu wiva valu fa. Pacifica Connection talo falava tātou awai whaatasi le fono mo le communities ta itasi le aso whareile nei. E tala noe ina ile mata upu o le wanau hita kids. Aso se fulmala Novema I le tasi le awoli. No whaanga e whai e o te puke I Otara Community Centre. Lua se fulu New Perry Street I Otara I Aukilani. O lo whaafoe Dr. Roman le nei fōna tanga. Whaafso tai le numero telefono le olua fitu 5 toluiva o iva o. Olua fitu 5 toluiva o iva o. Ia pe imeli mai le vai maila e whaailoa family a aunt, a dog and said. Ia le tātou imeli le na ia ma le tātou porkalame pe o nei le nei fuwanga o le fiafi. Ya, ona ia tātou whaasilsilanga le nāpi o nei le nei vanga le fiafi ma le tautua Radio Samoa se 5 iwa tolu amo ina ua toe 2 minute o na tāle o le itula e valu. Whai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala I le whaatauina o se hotel tā alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo tā whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, a e piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Samoa ela tunu pele, wa tātou to ai tau nuk mai nei le whai ungona nei tau sanga. Ma wa tātou iei fōi taimi o aso fia ma whainga mea lofa. Wa tū whatasia nei e le 4SJC valu ma uso malisi wha pēle ka kia microbe. Le tau sala fundraiser mo le tātou whainga mea lofa re nei tau sanga mo te maam tina mare tu e mapu whangalele. Wha pēle ngana wenga tamaita I Samonike au kilani, wha pēle Samoa matonga. O le a wha taunu ina nei wha moe le aso whareile nei, 5 Novema, I le tu lai ono I le fiafi. E ma whai ona wha tino sau fua I Official Pacific Easy o Tara o tāhuhu ma le taulanga whaatau I mangele. E te tala fo I lewa noe whaatino I sau siva Samoa I le tātou tau sala fundraiser I le whale Samoa I mangele I le aso whareile nei. Whawhetai tene le lango Samoa, ma ia whaamanu ia tele le tua I lau foai. Mo nisio whamtalanga, wala au le Pacific Easy I le o varse lau o tasi ono, po onu mera masani au kilani le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa vanu wha. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Loing Oa, Omega Ka, Sagale Tamofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile Omega Ka.
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui lo COVID is furiva mo i lato is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le furu. Wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Malo soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Fatalo familia Mikaele le ngata fo le lungo le tanto YouTube channel ya nu au sala ropati. Tina ngawang mangalua fila au pepe manor se fo mruia fatalo fatso so ya pio le ala le mafuta mai lungo le YouTube channel. Alo fatu so fa tele fata se mai le nei fiafi Anton Tony. Manor se fo mruia ya male to telo ne tanto wo mapa anga pio le fata se mai ele tanto tu mo le tanto por clame pio ne yai. Le nei fo ya fiafi lona a solulu. Wo fata se mai le sunga le fo mai. Dr. Isaiah te ulpini wana fo le tanto por clame lo so fu malo loina. O lo yo lava a au. Longo mai au le sunga li fo mai. A o alu li tanto por kalame. A fa pe te fia, ye se fesili te fia fesilingia. Pai la vona e vala mai. Ia ono utu inalo o ilungo le tanto por kalame ia ma fai lo fesili le li fo mai. A o anga ipo o fa penana fa tonu winal tanto por kalame. Ile nei fo ia fiafi. Rono winga. Ia so se teimi la volonia fiafi te vala au mai ai. Ia ona tuina tule le sunga le li foma i tani lau fesili pe afa peolo e mo mia se so soane mai se lava ila tu o fiangai ia ma mai o le tino o le nei fo ia fiafi male tanto por kalame o lo so i fua maloloina o lo o yo lava a au fatalo fatu ma fa filwa ilo sunga le li foma i malolo so i fo mruia ia malo fo li tau atai maka ukia lo malo singa yeso le ala mo ka usango va ia kwa o le aeke le ai mo lo so i fua lau le leia le ngata fulu le malo sol tino e whaatanu i nanta po kala mea, doktor? Ia, talo whala lau sunga sau. Wha malo tu e lau sunga tau atai. Ua se e pelo lau sale nea fiafi maa lo o wha penala vai afi umana u wha longa maa lai te. Maa losi ai le wha vai lau si fonga. Maa lo le tau tua. Ia e whaatalo whaatufo le pa ia mana malu le tunu umwhain tātou mafuta fo nei tu la fiafi vi ia le li umaua nea vanoa tātou te wheloa e fo i lungo peau so ta inga i neva i tau au te tonu o le nae e maua mai tātou le leiti o whaapele YouTube ia a whaapele fo i male api fo linga ai whaatalo whaatu i tamali i mwhalaunga me se fo sunga whaafenga inga ma au tu whalatua ia whaapea fo ngā te le tapua inga ai tina ma te mama tua i mawata malawa. Ai fia lava o tu e mo fu nea no tātou te whelua ai. Ia, ua tu lata fo wha ingo tau sanga. Nei fo wa tātou au dia, wa te amale atua le maluru ia. Ia e uia na pe tau ma ini me fo nea fiafi. Ia, tau tunu na lava e maua le soifua lau lei. Le lofa ma le anga leo le tu po fe lava e te mo mel tātou whasalonga nea fiafi ia wha peon tātou mafuta e pēra i le fiafia nea fiafi ia ma sauni mesa fasili pēra na longa atu e sunga sau ta tala lava noa mo fasili so se taimi a le lea lo fasili me le taimi tonu ana le mele wo o te tatu mta upu ina whaingo fiela ina tali sao toa i lau mta upu na iei whawhai e wha pēna fu na mana ia le whaasalonga tātou pokalame nia fiafi. Ia, e awana whaalau ilo atu fo. Ia, o le sosohani lava nia tātou le tio Radio Samoa, ia whape fo i le Beta Drive Doctors and Community Trust. Ua mawhai ona a watu e pēl nei pokalame ta ilua wa yaso, pēna tā ua, tātou te whelua i e pē i tū la whape nei le fiafi. Ia solulu ua. Ia, mai o loo whapena ona whaawuna fo lea unanga le Beta Drive Doctors i clinic se lua pe lava ona longo atu le tātou whaalau loa lo alatu pe leitio. I le ngata i Mankri Center, Mankri Shopping Center, e whape fo i Manrewa, na e sila fiel mena iai, whaafangita. Ia, tila ane i mea whaafesota inga ni po pe whaita maiti e whaingo whiana mo ta maiti e treso mene i ni aso. I le tau
te le tau mai tau a la iei ni wha mau mongo e whaingo fia ona pe a whai fia maua sa sani tu ulanga tau ngase ia ai o lo fa solo e pera por krai mo tu inga tamaiti a wone ingalo e whai pia tau tua nātu i tamaiti o lea fo ua maua cases o le misela i nei i au kila ni nei so e whai te tela ngā le ngase pisi vā le apa pia tau mai tau a timi sai iei fo i nai Samoa nā teimi ia e ono oso whafua se i fo i se me wha penari i le pe awa aia ni cases wha pena e wai sau lava wha lau loa mai e le ofisa fo soifo maloina tau e lana tau tua nā tupui uma tamaiti tau tua nā wha tino e ia le tui nai pe fau le wha alongo nisi o le tui o le meningococcal la tui nai lena fito atoe a mata le tau sangalente e nei ona wha pi i tuinga tamaiti ia o le meningococcal tu le fai o le fever fai ai ia e leanga tu vuna ngase pe a mo te mete le puipuia tatu tala masani sili puipuia na i lore tau tonga fatia ia ao le au nanga nei e whapena vatupia ia e tau longo tuai le malu le tunu tu sai mta puta tasi ina e whapea ona o tau sila fia ma manino le fo i tulanga uma a wafa melta tau tala o le tatu pokalam o lauso i fo malolo ina o loo iou lava au io e na ona longo atua am tau longo atua i me tau tau sila fia ia ma whapena ona fitu na e tau fofanga ina i whapea ona whaonga au nanga le ne vai taimi whaonga whautuanga lo watu ina ia whaingo fia na whaanga solo ia i solo lele soifua ia maua fianga a o tatu ia nei o langa le tu mau mana tu foi ia le soifua malolo ina i le ngā teletino le mawhauwhau ia e whapea le nganga ia nā lava o te tunu nā lava o loo maua le whamalasi au i o tatu nganga le ngata mai ona le tua ia e whapea foi le la oeanga luenga taunu whai o lo mafuta le ia le te talo ma le tusipa ia ma au onanga uma i e wha maoni neanga o lo sila fia uma le tua mea uma ia pe whalana iai o le masina nei o lo o whaata ua i lale ngas la lea o le suka po o le diabetes Mal tatu mta opula na o te loa alua le si le masina atu le tanu langa o le masina atu nei le ela na mana o e wha umi pea le tanu le masina le anga e le o tu i titia le alua le wha mai ne ia le ala langi atua ia a mesila i le Pacifica e apena na alua pe luma ai a whau e matamata e le Facebook ia po le YouTube po e le la sotona intene i sa o avoid maftanga a li i le kalesia le a le auso kerisiano i nei au kilani a toa sa matu mafuta manisi mai le i nei le south ia whapea fo i ma le west ma le central ma nei e asa matu maftanga na asto na i ma nei fo le message al sunga al teitai ia pulotu ia sa e fo i ma ainga whawhenga umala vale kalesia ia ma le mamalu sa matu mafuta mai ai ia a sa wha pe fo na whai ma le malamuta upu o le tūlanga la le kānesa sa au tal no ai mana ia matu maftanga mai ai ia ma ia vano whapea i mwhaina matu o itua wala au mai matu atula ia whaatino se mta upu po le ala po e o bo tuinga fo e mwhai whaatino ai i me whapea le au whai u tausanga ia e whai pea ni ngā luenga i tausanga uma ina ia whapea na o atu tua e whaatino i nisi o ngā luenga me whain whaatino tua e ese mai i te tonu le melan ta o ti clinics me lo ia lim tamatai fo mai te tonu o clinic status e fa pena fa atino e fo ia le va ingo ngase ai le o le la tatu fa solo lo la tatu ta o le fiafi nei pe no fa atu
o le masina nei lo whaatawoina. Ei maisi matau puna whaatawoina le masina nei. I ngas awo manatu e sala tato concentrate pere. Tau puna toto o le suka, o le ngas suka. Langa ese ta atele. Ma lo whapena lava ona wha ngā solo ai pia i le whale tonu. O soi fua telo tātou. Ia, o le whasile masani a. A tonu ala nau e sila fia. A le whala atu e wha amina tuatu. O le a e ala nei ngas e tau o le mai suka. Po le diabetes. O le winga o le wha mai lea. O le tulanga lea ua wha umi pea lava pea le maua lunga le suka. I te tonu o le toto. Ia mawha ina o matua i vanga se o tino. I le se maurufo na tasi e lunga. Pe na se tasi asa foi. Le ai, e alu atu ai lunga mano fai tu alu atu mai suka ma tu fa pena ma alu ai lunga ia te ia o le lo se mea. Pe te o tupus fa la vlavi. Me la na ta o le diabetes. Ia a fai tātou i masani i o mo ngas kaselia na ia a ta tia lo toto le fuafola le vale fanga ile se fulu ia milimo le lita. Ia le leitel na te lia o le normal sugar level di tonu le toto o le fa ile 5 millimoles per liter na ilo to masini na e fa nga a fai fo le o le isa masini fesili te tau ana i masini tangata uma suka tau na ilo masini la e mau fua o masini tangata mai suka te mini e va e fa nga se tu suka te mi uma ia a lo na mafu angala ia e tele na e tele me mafu asi te so steam ia ambatele o toto maulunga la o le suka e lua tu nga mai suka o le type 1 ia ma le type 2 pe o vai nga na lua e vai ye le nga sase o le type 1 na te soifua ma te mititi te me fa na wai ia e ye lo no mafuanga a le type 2 le ta tele ne ta to matua e tele ala na to mawai i se taimi mumulia po le se toru se futo sanga i lunga fa to matalona lia li mele le tu langa le type 2 ma fa solo to an leanga al type 1 e lo ma tawane lo ma te mititi te fa na wai lo a te minale ma wala lo sukol o le mau lunga sukol temi le temi na fa na mo te mititi lo fo e si me lo ai le ua i te ona pena uta ua e le alu alu lalo ngas nei o lo fa apea ona alu pe lunga i le lalo langi a toa e a mesala e tunu tau vai be tatu nei ia mese o islands e lo fa tupla ia pea ta ua nisi o le silent killer ona tulang fo lele ele loa afato ai loa e wal matu ya malanga i fa manga lo ye ne terminate fai mai e mawole tolu se lau lua se furu mon tupu afe ia tangata o lo mawole ngasela le diabetes tonu ni sila nei le tu fata singala na type 1 type 2 o tu nga numera na lo fa mawina o lo mawole fa mai nei tolu se lau mo na tupu afe i fa mai lea ia mai taula o tātou na lawa confirm lewa uman lewa fa solo tu fitinga mena au te tono masala numera tasi pe ape taula lata vai le to tele o la maua a la vai fo ai la watinga fo na la ngona isi me o tawen sia ki fo mai ia ni si fo lo fa ngalo apo le mautino ia po le ta no fata mala fo ni si tu le no ma o tau sanga uma o lo ma tau ina pele alu pe lunga o le nei fai numera ia o le atatu no te tasi lai vanga ia tasi male lua o le type 1 la le tatu le no fai atu e fa na u mata mititi o mawai o ila tau la le temi fo le tupu anga te mititi tono o le nava o suntina e atu nei ni me fa le tonu e le na tupu anga te tonu te me lai form le sa meta mititi
ia mawhapenai lo o na wha le tonu le tupu ale tu tonga le o le ate pili. Te li o le ate pili. O le o nai sa wai le insulin na te controlling le suka pa so formal tamititi fa so le matua. Ia ona tupu melo le tamititi wa yai mo antibodies against in lau te whaaleanga ina ia cellular po cells i tonu o le pancreas e ta o beta cells. Ia, na whaapena alo na le aise insulin po le whaifo asta mai mea le taina lava. Ia, o i tātou la nei, ia, e soi fua la i le tui le insulin i le o langa atoa, o na le mawhai, o na ta lātou fausia e lātou tino le tu langa, mai le to tonga le o le ate piri po le pancreas. Ia, a le type 2 la, ia le tātele a tātou matua, torsu tau sanga nei lunga. Ia, o lae mawhai ana na fausia mai le hormone le to le insulin mai le pancreas. Ai, e le o lava. Sulanga le o lava. Ai, a wha umia. Ia, mau atu le meta o develop lo le meta o le resistant anga le insulin i tuainga i vaenga esoltino. No nga a element a development le insulin no nga e a watu le insulin ne fa nga e a tau o nga ile suka i tonu e fa nga tino. Ia, ai pe te nia e le mawhai na wole ai o le mawhai na o nga. E ta tele ia tātou a mesa tātou e overweight. Tele le nga o tino. E tele tupo le mele le insulin resistant. Mai o ai fo i lava ina whao ngai fo i male insulin inisi. Wala ia type 2 la le. Mesa pa wha solo le mātua. E whala ma isi meo nai vaenga meta o subtypes o vaenga laiti. E tue vaenga isi suka nai tau e mawaia nisi o tina pe a mamaitanga e ta o le gestational diabetes lo no ingo le so e fatua e maua lunga lo suka pe a maua o le maitanga ai te lana na uma le maitanga betu e te atua o la tau fulana a le va vea na maua lo le type 2 diabetes melana a fai na maua o le suka teime na maitanga o le maitanga e te le lala vanoe ono maua mo ia oi i le taimi lo wa umal mai tanga la tau ia ai wha awal soi fua me la nata o le gestational diabetes a ela malesi tama iwa vaenga la na ta o le pre-diabetes ia te sa o tātou la ia ua e aluso o lunga suka a mea tātou e le suka e le o le maua suka a ua whaatata ma lata tua o le taimi o le vea masuka mo ia ngā te tele ana na maurunga lau suka i taimi e ona e tele lau suka e tau sami ia ai la tatu wa ai la tili i toinga diabetes la ne lua la tatu vai mo diabetes type 2 matolia o le manava lai e digest lai e vilia tatu me tau sami me inu be a tau sami o me ai la a mesala me ai ta o carbohydrates te lele masoa e vili lola ia malu es ma mele suka ia o le suka la na le miti ia tono o ala toto ia mamomolia tuloa ele ala toto i vaenga e se sultino i mea e te tau ona whaonga ai i le taimi e tas e whaonga e laua vili buk le meta sami tono le manava a la fua mata na fausia mai e mo insulini e le totonga le o le pancreas po le totonga le o le atipili o ina la e saule le insulin e saule ofa tasi male suka le o sau male manava ia ma lua tulo i vanga tino tu sai ofa tasi la le insulini male suka e tatala le
e latu le insulini te pe latu te tala le fai to i mo cellula cells se tino ia ma uru fale to i lo male me suka tonu e fa ngai mo wele le malosi me ume te tawai ia ole tusala a fa pela o le lava la insulini la le ia pe wo ale tulanga le no fa tu o ise me wo resisting le insulin le malona ngalu ngale fa mtalat le no ingala na lu atu suka tonu toto ai le mafai ona alu te tonu cellulars o cells ese ngala tu no fo tonu toto mau lunga lo e mva pena lo ona pi solo i vaenga maleanga o mai vaenga o botino me lana mau lunga tele suka i tangata la type 2 ma tu le fato a mata mai le tursu tau sanga anga ilunga ia mai pe no fa ta tele ta to overweight tele nga altino ona a ofa ta sile ma wolunga nga ole anga la le ta so o ta to ta e wa na nga le ang ia o fa penala ona complicated tile lo fa ngal suka ia ma o tu lo i le anga matu ia pe tau te o testing le on tata wo mai le type 1 ia type 1 la na ne uta mo ia e saule suka la wo umana na vili mai le me tau sami me inula sa tau sami sa vo tonul toto ia ai le se insulini la sa mai le pancreas pe sa vo e le lava le la ba tu te meti fa na mai ala e mau lunga la tu suka e la tu vo la le suka e na ona fa putu ma mau lunga i toto fa le anga isi mea ia ai le o i vaenga ese tino tauna na fa ngai pi o maso o woa ia po totonga ese o fa ai e matua mana mi te suka e fausiele malo si fa ngai yo ile te lo me fa la na me o malana tu type 1 type 2 e fa putu ma mau lunga pe le suka tono toto ai le ulu tono o totonga ma vaenga ese e ono fa ngai ona o tulanga le wa le lava po le ese insulini o le tulanga lana ia type 1 ma type 2 ia o aunga la o le po symptoms o le diabetes mai pe lava ona tonu nai e moli mau tātou o lo mau ngas nei taimi ai le iloa le i mau tinolo ngas e tele aunga onisi e longo fiesi aunga o isi ele tele isi me ai lo isi me fa tenga pe te ua mata na pe o fa asolo na leanga le vai wa suka fo ile anga ia mata ia pe fa ni vai fo le ulu fa ni le ulu elanga o lai le o lava le malosi mo le mafau le e faanga yo le suka mena e le niva iva ia ma fa pena ina le fi te inisio taimi tata uma suka e amau umina mau ngolo suka e te tula iso i le tulanga le fa lata le anga mau ngolo suka tono le toto on tong fai fo le yo le fatungao e avs le fa vai vesela fa vai ma tele fo le suka ton fa vai e pe e attract to say what ma toso to me le vai le mai le tino po mai tono toto i ma pena ona tula iso ta to pe a maulonga umilo suka ai ale le nela wo control ia na vele wa se asana tula i fo ale temile ele i maua le fa yo tong tinga ia e tula i so hala ona tulanga na fa ma ele tu pa fu tina ele ngata tuna e tula iso ia ai ono te lele vano e ono ulu fia isi ama ele ala fa vai ma mo no fia i metal infection i tono totonga ta totonga sa i tu ba mesa i tu pa tina a ta tu oli ia onisi lava ia e te ia ua leanga se manua se vai le lo mese ale tulanga i eta ia au leanga
taimi e te tū a whai wa le angan muselo tino le te whaalongo ina ia me es po lima a misalai vai wana o vai le pito le tau te whiwa isolo ai. E pepe loa ia mo musele nai lalo i whainga suka. Ia al mea moa te tū al mea mai te le loa. Ma e whapena o te le inisi. Whato ai loa ina ua o te ia ua manua le vai. Le loa. Fufula maosa le maalili. Ia ua hulu si ama tonu i whainga suka ma mea uma. Ai whato ai loa munu le suka. Ma e to tele fo o la tau nei. Ua o lava tūlanga. Ua ave e sei nai ia se vaenga o le au. Ia po fea lava na ua whaina le temina ona ua le te tau. Ona e afa lama telo so i fupe a tupea a. A vaila e te whapena ona tula iso le tulanga le whea vai, whea lata. Ia lona winga, e vavei fo ilana lo esele le vai malau tino. Ia ma pe mango ngō whea lau tino. Iwa i vāngo whea la ia. I le tulanga na le tula iso le whea vai. Ia, pēnu tau whale tulanga na ua amatan le anga musele tino. Ia, e le anga pata whaingatai na e langona le mea. O musele fo tono matalinga. Na e tele le anga fo suka. Ia ma le anga le whaalongo le anga ma le vai. Ma ho ane tau waso fo inis. I le tulanga. Lelei, ia, pēnu tau o tele o tātou whato ai loa fo wa matu ia. Le tulanga na po ua le anga le vai. Ia po ua palangia le vai. Ua o la festulanga ua matua nisi a wo tulanga pe ua uli ia vai. Ia a ua wo tulanga ua tauna AVS. Ia ma le tulanga masani ia nisi ma ua fo e nisi tulanga nei. Ua matua le anga whai ala whatunga ua mana o mia le wha mamao le toto. Tau tele nisi o lo whapena no e tulanga la lea. Ia o ala luna. Ia wo o lava te ia ua heart attack lesi. Ia pe stroke ai fo. Ia pe sia ki toi fo uma o runga toto i whainga lava le suka. Ia, na au ta ua le tele o ngaleanga le suka e ono ia tele o ma o mea matu ia ono le suka. Nenga tengi i mata pe ono ta au. Ai a whaine fo ia la toto. Tama ia la toto lai sapala ia le fatu. Mea nai tele na heart attack ai tanga tape a suka. Leanga e heart attack i le leanga puni tia ai tama ia la toto nai whawhanga na masolo o le fatu. Ia e te e ale si ti ngā le fatu fata maoso ia ma le fatu le teimina. Leanga musele o le tino a me se vai leanga fatu ngao. Ia pe le fatu ngao mana o mia le wha amatoto. Ia ma le tulanga na a leanga ia ala toto la e sapala ia le whai ai. Ia e ono leanga ile e ono stroke. Ia na pe le se vai ngol tino. Whainga tai na savali, whainga tai na whai ia mea masani na whai. O nisi fo, ia e ono o atu ale tūlanga lea. Tūlanga lea le whaale tonu le mawhau. I ngasi uto whaafonso ia o le dementia. Ia po le Alzheimer fo e pēa ho o ina leanga tele. Ia le tūlanga la le whaasolo a mesel whaasolo. Nisi o wave na maua e le tai a na mātutua. I mea umana ta o e ono wave maua i oe. Pea whai e leanga tele lu suka awa tuai ona whai se fofuanga i pea na i tonga whitinga nei vai tau. Le lei o lo whautua inga pele wa ai o fomai. Ai fomai inga se a whai a oe nai te mai suka nawa i sile fia te taua nai wa ai oe. A tuai ana vai o fomai o le tolu masina wai vatu al sapalaita i masina o whala au masani. Ia, e te tau elana sia vasiaki tātua. Mai sa pa whala sauni te alu i se mea me te alu i Samoa po Australia po whela. Ahune alu e vea au mea whainga alu inga langa te lau tu e tinga i nei fu le tau o mea i ule nai tupe ele alu wau mea i nei. Mea ele whaingo whina mau i nei. E siaki e fu ela tātou toto e te leana wha tolu masina ma siaki se i wanga nāla e leanga tele la e lau suka ia ma wha pe maua runga fu i ma tūlanga le o le ngā o leanga. Ia siaki mai maisi mea na o le ngā o le lei, ma le ngā o leanga, siaki e mwoi mau whātu ngā o, po a mai, ia malu wate, e tui ma o mea na, e tui ma tutu siaki. Ia a whefo o masal mea lo whatu na ways too long. Ia le ngā tei toto e tui. Ia on whai wha ata, ia ma whai mea na pi to whata tau ECG.
e sia ke lo fatu po lastu langa o iai. Tātou fo e suka e tawana o e vai tātou vai se teimi, i lau vai ngai vai e vai, i me ta o podiatrist, e refer mai a lau fo mai, pe a whaise me o masalumia, wha pena wha manau vai, e refer a o e vai fo mai mata, ina e wha pe o na whai me tau na whai. Lele, ai, ia la whaisin tātou maralonga, ai na tātou e fo mela ia wha a wau tātou mtau, tātou sanga tātou no matua, sanga mesa o fasili, pe a whai o ese me te manatuai. Whaali mai, tu se whape na so langona, whia a mesi tātou e suka. Whaali mai so langona o iai, a mesi le tulanga o iai, male mea sa iai. Ia, male anga ianga i luma, ia la whaisin tātou maralonga, tu e fo mai iai la. E fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole ni na o umasia ukele Ele mafai nanga ona ngalo le tape mali o mai singano ono ai tine matama yo ngalona awala lau papa le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu
se fika e whai mamita mitanga ia ita Wa whaapea o na lawi loa I le lalo langi atoa Walai o na toa tele le au mai mo ia Samoa Le masina se I e susulu ia Samoa lo atu Se I vai mafia fianga I e banga a tele matama Olo o sisiva hai mapepese Matata la tokulele A o mae mane ilano ole niu Na o masia upele A o mae mane ilano ole niu Na o masia upele Luas fumal tolu bidu tele tutu na talo leiva ia pe ona foi bale tampo klame mele malo longa pe ona iai ia ai sau fesili wo to e fa amana tu mo ele ne vang la fifi ai sau fesili fa tatau le tato matau pulenia fia mavaenga lo e a fatia inga senga soltino ia le fa tatana tu le tato le na mo oe ia pe ona sau no le sunga lifo mai tatana le avano mo oe pe afa pe ia e fia faisa o fesili pe ei se vaenga o lo sui fu mano loina e te fia fesili ai au a faanga solo tanto por klame sa le sunga doctor lei after lava io e man tu ole tatum ta upule fia fini mal masina to nei ole ngas le suka ia a fesili tonu malan ngas le te mini mana ia le sanga fa manino atin a mesa ele tau tu le fesili e mana for fa popo me ta tuna e mo mai suka pola so si le fi o yai pola so o mai fa solonga o mai tulanga wanga e fa e nga fa lo fa so e nga fo I mo si fo wai te jone tau fa tu sa I ta to I me on ta tu yai ia ma me o lo ui pe ia ma me o le ata wanga yai e to tele ta to a doctor le mai tau atu le ngase le mai suka o le na o tangata matutu e mawai Ale mai tau atu pe e mawhai whana a fiet whana witi pea? Ia, a wha leo ta ua le type 1 e tele I le whana witi le tena whanau me malatou. Ai, a ole toros fruto sangana I lunga. A mata leo na maua e matua la, I le type 2 la le. Le weta Sauno ia. Sauno la, malo se fua. Ala se fua la mga. Ia, se fo Manuela suga. Se fo Manuela suga I fo mai fa pera suga. Sa te pongo se fo Manuela I putau o kai uma fala o suka. Ko si sia uma fala suka uma so la sa. E tau wa tala fa ngoro vara o mai ia, sidi mar sunga ri fo mai. Ap kala mbra bonga. Ap kai e vesila ko de fo mai suka. Lei, sauno. Ole o be ai pa o suka porque lo ai quere pa baunga suka. Mana ia sil. E pupu wa tele te me u de tali. Lela o ton to e tulanga na. Lela se ya on sa me lela amata to le fsiri la le mata lia ole fa fonga le mal tu. E moni o lo we tong fitinga lo mo terminei fala au male tui ia ai foi fala ai foi tui la ole ngatala le tui le insulingi ala foi le tui e tui pe o fala au le in fala oisi I terminei ma ne na wo foi ne swinga na temi ai ma te lio mela na le vatul fo ma ia o te vai
Au le mea le tele tinga nei tele tatou ma o ia fa. Ole tatou pitola au. Ia. O tatou mea te tau na fai. Ia Ole tau mea le la la nai. tunga i Le Pombai. ala wa o tonu el mta opule o efsilia. Ia. Ia. O mea ni e tau no fote o mea tau sami ma mea ini. Ia me ka sam. Ia tu ai lalo mea e tele le masoa a mai se la suka. Ia. Ele fa pe sa tapu. Ia. Ai tamo fai tu i lalo. Ma awa te tango so ia. O mea leanga ia ta tele le temi nei e fai o fangu inu ia tu ele suka tonu fangu sua malia mea na tu ele suka. Ia. A o le mea nei o le saimingi o le laisa. Ia, ma mea umatau falau maka, langa mea umanga, o mea umana vili. Wa ave esela isi mea, wa fai ngofia na liliu le puta mea na ave masuka. Ia. Ia, mea la na fai tete tātou le so ona tango fio mea na, e tango iei a ia fua i lo suka. Sina mea la titi. Ia, tu ai lalo ia tamana, a mea silia na tango o mea masanet mata to le talo le fai le wa mana ia tele na me de vai taimi Ia. Mea sili na o ngā mo tātou wai fiu le pute tau vili. Ia ai pe fa tuai na mo ai suka na lai ele so ona alu te suka pe tātou tango fia ia mea ano na masanet tātou ai fai tete mea umana fa te o le fala mea uma fai fala mata o le laisa ma le tama le o saimingi. Saimingi, ia. Le leila o nau e fisilingia tu lang la le o mea matau sami ia. Me kau sami ia. Ia matau mea inu la ia tau mwhai alo le sei la i me suomali. Mea ingu me suomali ia. Anga isi ke me whai mo kango le vai ingu. Ia whai tete. Whai tete Whai tete awane i whai a whai o sena mea le tisi wa e fia inu tele po ua lou. Whai lou suka nā taimi. Le fisi me se si tulanga le tau le lou suka. Ngai fua kua lo suka wa e la masingi pare bangera sunga le Pombai. De lei. E la masingi pare fua kua dimba. O boka. So le, ele fōringa la ese le leo control na ei. Le lei. Mai, o lesi mea tauna no fauta i tātou o meno whanguinanga e whanguinu le tau o zero coke. Whataita ina. Zero coke. Ia. Awane i whaseina tātou tamana. E mo i e leise suka i te tonu. E se toi ngā mea le whare o waila au mā mea nā. Ia, e tau ma whai fōre tino i tau e se nā mau waila au ma tino. E si waila au. Ma lesi la mea langa mena o zero coke ma mea umana o diet drinks. Ia, zero coke. Whenga taina ve ese le nau le tātou i me somali. Me somali, se au nei era tunga. Wa te whai atua o a mawhaina e tāwhia le suka i le teimwa tu au suka le tāwhia le suka wha suka au ti mena e sili mātu nā pēr whai le angalu suka. A wai te maua mea suka i me isi me tau samina e whai. E kasi e spung suka lau cup tea. Ia, never one cup tea, one teaspoon le lei. Mana ia. Au ai a mawhai ana e kouwhai without it, pe a whai leanga tiru suka. Nau te whalanga longa atu a whai le lima. Oka se maanga, ia. 5.6 rau suka. Oi kai whewhe, ia. Siaki la le tae au te mea whai ala mai. O te mea lei ana i loa ele leo lo suka. O le tae au, o lai whato ala mai le i tau sami le i inu fo. Te mila nai loa ele leo lo suka. A whai au se mea pena o le lima ono fitu i le ala whato ala mai tae au. Ia le lei tele. Ia mo le whafkai suka le Pombai. Ia le lei. La tatu se atu lai. Ia whaftai. Nā lola le sai. Le lei. Whaftai fwoi whasoa mai. Tai putau ono whātu ko anga ingo whara au. Ano whātu. Azo whoia. Nā lola wa. Le nā, o lo tau whaafonga me. O mea tau samia ma mea inu le tele nā whaina i tila tātou. O le fua. E le sa tapu. Ai tau mawhai tu i lalo. Tau mawhai tu i lalo. E mo e nai temi fo e whai nai. A inga ma me whapena fo i wa whatatu whatasitasi. Ia po to na i fo i wa tangotele. Ai tau mawhai la ia. Tau mawhai la tipi si lau mea somulia i sia so nai soa nei. Si tau whapaleni. Ai leo le sa na whaia langa e le anga pēa umina i lunga suka. Teimina nai e wha le anga i si vāngal tino. Te malai mau lunga suka.
ai te taula no whaatasi la ia tonga whitinga nai whai. Malau me tau sami la pēna whai atu man me inua ia saa ma lelei. Le ngatala na ato toa na inua whala au teimi te taua na inu. A whai na ngalo na inua whala au tae au. Ia le waita sidi, sao noa. Mahalo lava, sao noa mai. Mahalo, tai tele la mo tau. Ia, sao noa la tina, mahalo se fua. Mahalo la so fua so le mau lo sua. Ia whai na, Ia o anti oli le ke fomi. Ia, ia mahalo se fua. Ole ofisilia fa mo le surprise meal mai lo ka uma mai ole. Le va po ime simali ole la samali. Ia, le. Male a male flau maka. Io, flamata leisa male sai mingi. O mea na le ta tele te mnei le anga tele morsuka. Oh, male sai mingi. Oi. Ole mea le lo vile koe malo fa mol fa malo wava. Ole afu. O wa o venga vo le se kulo. Te aso ai le kafi mai le si vai ngaltino. Ele o vai ole. Ia e la mea fa mele si lady. E a pa kaule fangule no fainga ingo ka fingo fiale le mangafa ole ngola le ole a for found fa mola kle fa kawa ole brooms Julie or something like that o brooms le fang for ngale wale nga sa ngo me o fang sumali ya este hace a wingongi mai sumali le fish cream fish okay ngwa vai ngale le ka fruit juicy fruit. Ya se foi inwe o foi le suka. Que le taking an suka nyo ki se longa o se kofe kwa fa le apa. Le half sugar brown sugar. Yeah, le I hardly take the white sugar anymore. Malo, ese le lei. Ala to nga suka wo sitting here. Ala to nga suka masan na saket lo suka o yai. Ne maulu. Que le ya lo ala so mai se aquí le suka. Buka fi. Ole fo ya. Ole ke a so fo mai le ka mo mai me nga ai ka mai si me ya la inga fo ya. Ki nga lo ku ne va pe nga pro. Ale juicy fruit la le ka o video ko mo fa mo le tok. Le va pe lang le fa le fruits fo nga le prunes. Ya le prunes. Lele. J-U-K-E, Bruce Keke. Lele, o le tele i o to inga whangu whapena le ta tele. Tele fo ingoa es esi. Ia, ele pepa whunga le packet. Yeah, I know. Awa koe, e tele to inga sau le whangu, sau le pepa, sau e tele to inga ele mai. Wa e lang pepa, o le Bruce. Ia. O lau whautanga i a tauri mo pe mo mena, e tele ai whai taune wai kawanga ile lisi o me ka o ingredients o le te tonu drinks na e te taualana e leipola e lai a whai ire suka o la fo i e lai e kaunga whai loa i na wal tu la fono taun whai loa me lai tonu o mena a i ale suka ele o se mele le iala tu sa pela i titi a sumali e tele le ia ese mai le sumali o vai foi e whataita inga mo fruits. O tele o fruit le, se watu ngā suka na sumali ai. A le suka foi, e le vave na hanua e dunga suka. O tesa le suka complicated, suka lai tonu na. Ia, e o whatasi ma le tele o vitamini ma mele le lai tonu o mea na o vai somali na mo juice fruits. Ia, le packet. Ia, e whai te la langa e mo isi fruit, isi whanguinu ma vai inwa pena. O lai ele added sugar. E te la to added sugar wha. E sanga wha asumali e wa pe o le mea na fifi te le e te ngata. Ia, nga whai na leo tātou ia suka. A whai te le suka, pe wholinga mai na te le i loa te suka. I think o le mea te tauna nga i lau mawhau. I le tūlanga na wa e sila fia. Ai te tau wa whaitau siaki fo mai, wa e tala sanga fo mai siaki o be te suka. Leo lai e te kapu isi koi ngā mai pēa wa pēa le wo walua e le whai o le mo le koi whaingi spray. Sa wesi le tele wo leva le koi wa kire koi kaunke suka o ke fia ai meo keke chocolate me fa pēnga. Ale la wo lo le wingo le whangu leo walau koi.
pe whangare ke sila fia foi lau sunga fo mai e me vole le grapes le vegetable le fruit whanga le lang purple. Yeah, o le grape ba. O le grapes it's the one. Pe ala le ai la peponga le pepanga fa nga ya. Ia wai fo isi fangwe la sa we fo ia ko different fruits Yeah. Ia ale la ia ngo vi ko wa fa pe fa yon fien ka fi manga fa ile nele. Le vai mole fa fanga fa la tu tatu ya masa tatu ni au kina ni mani sila. Ai temi fa ngaluenga. Ai fia sila fia tili mena to fruit me o tatu o ia a masa me o tanu ele suka le. En fa na vala ma te le tem fa ngaluenga te mongo fe ya uma ma tam se sone tuai fa ma wana numero le. O ia ka ni fa mo mole. Tem fa ngaluenga o le o lua fitu lua ono fa o tasi tolu fitu Can you repeat again fa mo mole o lua fitu? O lua fitu lua ono fa o tasi tolu fitu. O tasi tolu fitu. Yeah. Is your name fa mo mole? Isaiah. Oi Isaiah. E te maua tonu wa te tau te. Ba ele o le au perfectale kuspa ia. Beautiful. Le lei. Oh. Paptai oli, mauri ne fiafi. Ke le la ba le. Alo fatu. Ba malama e fa tai fu sa lo fatu la stunga Isaiah. Ia le lei. Alava. La ti malo le fasoa. Alo fasoa mai. Ma tau le o tatu sa opune e alu e foi malista ma opule lu malanga o masina tole le fata o tele na fa to to na vai ngai to mole so wa la le wo uti melta to taimi man tau o me to sami meinu ya sa o mole le wala ya alo me na fa to te le mo le suka me lava me so mali tu lalo le ya control o le fa pe o sa ya matua to control la ya me na woni tele a woni tanga so o fa tasi la malau exercise fire sa fa malostino pe te savali so le fea po ania o me fale fiu o lava matua na i le tau walu mamau fo me se ia fa o le tau ia fa ngale le tau ni team exercise fai o le te fa alongo le o fa le fai exercise fai fua me se o fa alongo so le exercise le fai o tara po tai au le fiafi ia ma tele le mau sumpa le fai ni ma ngele ma fe le fai mai mau sum o fa ngata sina exercise ma nei o wai it's after exercise fa atasi maisi e se la ngal na la nga fa tot ya le wata si sa no ya Talofa. ma lor se fo sa no ya se fu mangia la sunga le fo mai ya a bena fa tina se fa se siria kwa o ke suka ya le o le ke no fa mana api e fai ai la yaki su kai fa kolu nga fai ile asu ya o le breakfast o le lunch male kina ya o ngale nana e fiku ke si male ongo le mo ngolo su kai au ya o ngela wa uli e lima ke si male iba ya Hooray! Sounds good. Yeah. Sounds good. Boy, it sounds very good. Yeah. O kangalo le yaki a seke klo walo o kodu fa walo le wa fa sumadiele le ki le questo lo fa le mai le ina no ne le va bene te da maruru mena ai se ala le ala inga mo wadunga isi kai mi pe a o ke di po le ani pe policia ai ya lele o ke kau de fia ai lele bai fa tai ona ana inu fa la suka ia o le ai lele a fa ona inu fa la suka it's tawala na fa la me to sami
tu sape awale sam em fana e mo juice na mo ni fale loa la ye me to sami ton e fane nu a me o smoothies ngai e fa tau si smoothie le man na ye me na smoothie pa fe jiri ai e tele la mo wer suka mo e vitamini ma me o ma mana ne pe so ele te taula ona fatamalani te o lo suka e folinga me se na le le suka nai le over mal se fulu wa ile ata vai ati ai al taiawa na mane da lima ota semana ia o fa o ngatonu na le fitu oka le lei ia alanga o e faila lo masini ne su e suka ko faila insulin le o so mai faile la insulin lo kuile ole suka le lei o te lo la le ngole tuina tuile so lulu uma it's just le true ceiling ole novo pero de da kali ya le le mela na tono no fa te la ngai fa me f malu no te ole lo na ole sign ta tele na pe lo suka ta wala na sina u met pa fa polo fo se lo le pole ala se me va vena tango e fa nga o ile tau tuli ni tau fa se vai fai ana inu tango ai nu tango lo event tango foi tu se suka le fonga ai miti mama ya termina wa famalu luba tete tino sai nai lo ile wa lo suka ai mai nai foringa mai ma no ya lo control na yai te lo ai fo se le me ka ole HbA1c na sia ki toto ya mai le tau na ova tu mali fase furu il mena malo ole insulin le 18 points le unit le insulin le boy ya le lei ona na la fu e fo ma ile tulanga le malo se le fu lo insulin e fu le malo si le tanga maulunga na ye lo ngere malo stele alanga la mena emisi lo ai e ono lo wela le suka ai ba ye ya mena va vena na lo suka me mo nai smoothie na tu leisa figu fen tawa tu ai nu lo ma nei o mena Paptaitina leo mawo finingalo e lo fatele mo oi ya pa so ifuia tai ya o te tono longa lo wa tatu tu vai tu nu le fai ngol tatu tai mine ya so ai maro fa tai mo fa so mai le tatu mata upula le lu mo le silu va sele mai o te na o ia fa pe amata mana matanga na officially ala e leto e fesili ala le suka ina fa pena fa tira tei mita tal no ai lunga me o mai o fa toi e mani disi me fa popola e mai tau suka le mai suka to anga fai me na fa te fai le ngate fala fai le exercise ma lava la mo fa man mori ta wana lava la mo i po uma yo tasi mai me uma malele ato to ai o la fa uma tsa ma pu ni tu la fa tai ne fa so mani na fa ma lot pa ise me o se tala fo se ya ai fa tai mo le fa so mai vi le tu ne fiafi ya fo i pele vi inga ya te tatu tu fe lo e vola le si le lu va so mo nei tim fa pe nei fa tai lava Aftai Dr. Molita Pokalame ta ua tele vaenga manatu la mana ia ta le sia ta Pokalame langa ye fo ia le sia ofisili le na fifsili ala wa mai ala ta temia ia na fa ata tu la fo le wa ye ni so la tu e fa ngale tu ye le lima me su ele suka e ni so la tu e fa ngale tu me yo pui manava si tu lo le fa fo na tu la ka o ye le si lo va yesu ya pa ta pure le ola man manos ai fa tai man wiele ne ia fia filo sunga fo mai ta filo i ste me luma fa so foi ya Tolu amo Radio Samoa Kasilima Ivokuru amo Awa ni MBC fa sala lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu ala balisi Pacific Sevens lua fe lo sumar farm
Mai le balai o le Manuka Rovers i mangele i le aso tona i lua se fulu tolo Novema. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waile nei fa moi moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai a company name. Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Group. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe lusu farm. Aso tona i lua se fulu tolo Novema i lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa peo le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. Beta Drive Doctors i le taulanga fa tau i mangele fa pea Manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E fa tino e foi ma tuipui pui o le whana witi. O tuipui pui le COVID is flu river. Mo i la tau is flu on tau sanga malunga atu. Fa pea ma tuipui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wano e fa tino ai nei au nanga. O fisa fo ma i mangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Samoa ila tunu pele, o tātou to aito nuk mai nei le whai ungona nei tu sanga. Ma o tātou iei fo i taimi o aso fia mo whainga me alofa. Ua tu fantasia nei e le 4SJC valu ma uso malisi wha pēne ka kia microbe. Le tau sala fundraiser mo le tātou whainga me alofa re nei tu sanga mo te maam tina mare tu e mapu whangalele. Wha pēne ngana wenga tamaita e Samoa neke au kilani, wha pēa Samoa matonga. O le a wha taunu ina nei wha moe le aso whareile nei, fulimo November, i le tu lai ono i le whiawhi. E ma whai ona wha tino sau fua ai official Pacific Easy o Tara o tahu humal taulang fa tau i mangele. E te tala fo i lewa noe fa tino i sau siva Samoa i le tātou tau sala fundraiser i le whale Samoa i mangele i le aso whareile nei. Whawhetai tene le lango Samoa, mai e wha amanu ia tele le tua i lau foai. Mo nisio whamtalanga, wala au le Pacific Easy i le o varse lau o tasi ono, po onu mera masani au kilani, le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa vanu wha. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Whamatawhia tule tautua sunga li fo mai Dr. Isaiah Tawalpini ma le tātou Port Kalambi le nao lo soi fua malolo ina o lo o iou lava a au. Fatasi mai le sunga le whawhiangainga Pastor Robert Tiutumapu ma le tātou Port Kalambi o le teimi o le whitwhilinga. Ia, wa lua fo ma le sunga le whawhiangainga ia Pastor Tavita Levuka o le pa au mele ni a fiafi. No nisio tutungia wha ale kale sia pe o le iai. Ia nisio Port Kalambi wha nga solo le nei a solulo ni te misi mai e whafonga. Wa pongo le tātou Port Kalambi o le teimi o le whitwhilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu le nei atu nu
ngalo ia o mai uma ile mala mala o lo alofa e to tele ilato ile vano fili filinga fatali le vala O le a tātou mau lalu le te talo. Lo mātou tamā pa i ai. Le atua na whaia le langi, ma le lalo langi. E ofo ngia o ngā luenga au a au. Ma lo wanga le leia i mātou o tangata o lau o fio. Mātou te whape atu le atua whaftai le nei pō. Whaftai le malosi, soifua manuia o tangata. Wa mwhai na mātou maua le neia fiafi mātango fie, ona o le tausi a lau o fio. Whaftai soifua ma le ola, lo watunu o Samoa i le neipo. Ia vi ia lava oe lo mātou watua, whapale ina oe le atua i le vi inga. A wa o oe o le atua sidi. Ma mangalo fa mama i mātou Yesu le mana o lo lava toto i le neipo. A o la mātou te talo, mātou te vala au i le mana o le anganga pa ia fe soa mai. Fio mai i le neipo e fa apea ona, fa uu ma fa au ngā le fa tau waa o le tangata. Ia maua i se vi inga o lau o fio. Fa manuia e o lo mawhai, ona mai moa whaafonga mai le neipo. Whamanuia fo i le o avea ma. Tiute le neipo i le neipo kalama. Anga le lei mai lo mātou o tu. A mata lava e oe i le vi inga o lau o fio. Uma fo i le neipo kalama. Ia fo i atu i ate oe. Le vi inga i mea umalama. Au na lea o ngā ma le whatau waa. A o oe lava le atua e te tau i ai le vi inga. Nei e o i le whaavavau. Ona o Yesu. Amene. Ma amene. Ia, vi ia le atua. Sa mo le atunu pele ili nei vaenga o le pō. Whaafeilo i atu ma le anganga fia. Ma le anganga e tumu le whaafitai. Ia. Ona o le au tāpua i fo i o le pōl kalama, i la utou te talo whai pēa i le aso, ma le aso e pei o na iai whaaftai atu, nisi o i lunga o le tātou pōl kalami, ma sani lava o na e whaafunga mai, ia whaata lofa atu, ma le anganga whaaloalo, ia te utou uma lava, po whea lava le atunu o whea le vaipanoa o e whaafunga mai ai, ia whaata lofa atu pōl kalama o le taimi o le whiwhiringa, ia te oe i le nei pō. Ia au na tutofia le atua i so o lava se fata whaitaulanga. Whaafeiloa i atu ma le nganga whaaloalo ia au tau susunga. Ia maa lole soifua manuia, maa lole pale, maa lole folau. Whaaftai le atua le fua afa le vai aso. Ia alo o auina le masina i le paia ma le mamalu. Ia o susunga i whaafia ngainga. Fea lava le tovine whata lofa atu ia te oe le nei po. Ma lo lava
vi ia le atua ia o le whaatalofa le nei pō mai se foi o le whaafitai atu i le sponsor o le nei pō kalama ia le sunga le whaafengainga ia Andrew ma Jane pa ia o le kālesia mai se foi o le tina ia palepa e pei ona ia o lo sponsor ina le nei pō kalama whaafitai atu i le nei vaenga o le fiafi i lau sunga ma le kālesia mo le sponsor ina o le tātou pō kalama whaamanui atu le atua i le kālesia mai se lava lau sunga ma le whalitua ia ma le tina ma lo manu ma lovi ia le ri ia o le pōle nei o le tātou pōl kalame ia ua le au mai le sunga le whaife au ia o lo iei foi tuonia wha le kālesia i le nei vaenga o le fiafi ia o taratara no atu le nei pō ia te oe me ia lo whatau waa o te tufatu ia te oe ala i le upu o le atua o le upu moni e le ai asa si mea e sili o na manuia ai le tangata wha le anganga. Ia manuia e fo le tangata le fafo le tangata wha le tino. Awa ia le tangata wha le anganga e ia le tangata wha le tino. Tangata la le fafo le te sila mo o wa ia tu foi. Ia o le tangata na o le tino mai le nai fafo. Ai tu tonu lau tātou e iai le tangata lilo. Le tangata lea e ta ua o le tangata wha le anganga. Lea whai maritus pa ia. A saula le anganga o le atua pe a fio mai le anganga pa ia. Whai mai e tupu mai ai le upu moni. E manuia ai le upu o le atua, e manuia ai oe, manuia ai au. E ala lava i le fionga wha au ua le atua. O le upu moni lava, ia e foi taimi e le moni e ta upu. E o foi a tiau. E le eise a toa. E ila le taimi e le moni e ale manai ala o le upu o le atua. Foi mai tus pa ia. A fio mai le nganga pa ia. E tupu mai ai le upu moni. O le taua la lea o le whaatanga o le nganga pa ia i to tonu ia i tātou. A wa a e whaatanga le nganga pa ia. Ma o whaatanga le nganga pa ia. O na tupu mai ai lea o le upu moni. Aisia, langa foi o lea ua fio mai lea tua. E ala i le ngā luenga mana le nganga pa ia. A e whai ala se mea whaatasi ma le nganga pa ia. O na whai mai lea o le tusi pa ia. E tupu mai ai le upu moni. E moni ai le tātou tala noa. E moni ai tātou me whai aisia. Langa e wha maoni le atua. O le atua e le aise taimi e le wha maoni taimi umalama le atua. O tātou e iai a le taimi e le wha maoni. Ai vi ia le atua e ala ilana upu. O le tāua la lea o le tātou whaatanga. Le fio mai o le nganga pa ia, o le persona lea o le atua, o lo ngā lua e le teimi muli muri. To e whaafafonga mai. O le persona lea o le atua, tolu tasi pa ia, o lo ngā lua nei i ona to e teimi, po o teimi muli muri. O lo tato iai yaso e ngatai, whai mai e tus pa ia, o le a tele ai mea e tātou te wa ai i ai tele whailonga, tele mea tutupu, i le sio manga o tātou, malo tātou wola, o le a tele ni mea o le a tātou wa ai i ai. Ai nei mea uma, o le teimi o lo tātou iai, o tātou iai teimi muli muli, po o aso e ngatai. O aso la e ngatai, o tātou i lo ai, ma tātou tilo ai, i le lata tele. O le toia fio mai o Yesu. O le nei po te fio tala noa ma wha malosi au i a te oe, le tangata o le atua i le po le nei. Aua ne ingalo i a te oe, aua ne ingalo i a te au, e toe sau Yesu, e toia fio mai Yesu. Mana tua o Yesu lava na fetalai, o te alu, o te toe sau. O te alu, o te toe sau. E toe sau pe toe fio mai Yesu,
e tusa lava ma lana whetalainga. O le atua la e leo se tangata e tala pelo ai. E leo se atari i foi o se tangata e salamo ai. Le anga o ia o le atua e pa ia, e pa ia, e pa ia. Glory to God, hallelujah. Le nei la po le fia tala noa ma tufa atu, fe so ani ia te oe. Te lofo ua e si la fia. Te lofo ua nofo, nofo maa ia tātou le upu o le atua. Po ua nofo amu le upu o le atua. Tala foi le masani eito i ina. Ua nofo amu le fionga le atua. No winga la o matua tele le upu o le atua ia tātou. Pe a fai tātou te fia. E wha longo. Ma wha tanga. Le upu o le atua i to tonu ia i tātou. O i nāla le mauailo tātou malosi. Wha le anganga. Pe alawa no whai atu. O le tangata lilo le to tonu. A manguiangi. A malosi nei le tangata wha le anganga. Ona e aifo le lo tangata le fafo. E whaali mai le tangata le fafo. Le matango fia o le atua le totonu. Pe a whai tātou te whaatanga pea. I lo soifua ma lo ola. Man tua le tala tuspa ia. O le atua o le anganga lava ia. O e tapua i atu i ate ia. E ta tauna tapua i le anganga. Male wha maoni. O le taua la le apio na whai atu. E ui ana e soifua le tino. E ui foi no o wola i le tino. A o tātou o tangata. O lo o iailo tātou wha moe. Mo le langi. Tātou te tau mawhai ala. Ia tātou wola wha le anganga. Ia whaatanga pēa le atua i tutonu. Ma tātou whai ale fina ngalo le atua. E ala lava i lana upu. Wa ala na fionga whai mai a tātou talia lana upu. Male fia. Talia lana upu e pei o le tala fo ile le lulu saito. Ele le leina pa u ia ile upu ma tupu, ma ola, ma fua. O le maana ia lana o le upu o le atua. A e whaia lama o whaia le upu o le atua. A ola le upu o le atua i to tonu ia i tātou. Ona e wa aile i lau tangata. E whaali mai fafo i lau tangata le fafo. Le manuia o le tangata lilo o le tutonu. E te wa ai. Pe o le tala tuspa ia. Whai mai ia leo ina lau loto. Ia sili na leo ina. Nai lo le leo ina o seisi lava mea. Whai mai le anga e tupu mai ai. Le a mio. O le mela le whaali me le tangata le fafo. O le a mio ngā le tangata le tutonu. A manguia kokong. E ali mai fafo le manuia. A le manuia tutonu. E whaali mai fo le tangata le fafo. Le manuia tutonu. A le fiafile nei. A le tātou o le tātou mata upu po le tātou tusi. Tātou te tala noa i le pole nei. Ia. I leo ia te au se ato toa o le upu o le atua. Te wha malulu atu foi. I le nei po ai au te tau mawhai e tufa atu. Le a fionga le atua. Le anga e manui ai tātou. I le lua te Salonia. O lona mata upu e lua. Le la tātou tala noa au wai ai. Ma tātou tilo iai. I le mānei o le whaasoa le apostolo Paulo. I le ekalesia i te Salonia. Pe ona e sila fia. Tasi lea e kalesia e fia le apostolo. E alu iai matala noa matufa iai. E ala i le upu o le atua. O le ulu tala o le mta upu e lua o mea e mua i o mai. Ile toi a fio mai iai. Yesu toi whaafafonga. O mea e mua i o mai. Ile toi a fio mai iai. Yesu. Whai upu mua, whai mai. O le nei. Ma tau te ai o yatu i a te autou, le au soe, e winga i le fio mai o lo tātou alii o Yesu Keriso, ma lo tātou whaapoto ina i a te ia, ma ngai ai o le amatanga,
Fai mai le apostolo. O le nei mātou te ai oi. Nga mua sau le tala le apostolo i le ekalesia. Fai mai mau te ai oi atu. Mantua foi langa e o Paulo ma ave ia. E i tangata lātou te o pe o Timoteo. Pe o Pānapa. Tangata ia e alu le apostolo ma ave lātou te o. E fe so soani ia te ia e ala le tala le lei. O le tele la o taimi e lenga o Paulo e malanga. E malanga maisi tangata o le atua. Lātou te ngalu lue whātas. I le fina ngalo o le atua. Le lefa mai. Mātou te ai o yatu. Whaafonga fo le whainga o le kala le kamalo. O lai wha laua i tele langa saunoanga i le amatanga whai mai. Mātou te ai o yatu i ate o tou. Le au soe e winga i le fio mai o lo tātou walii o Yesu Keriso. Ma lo tātou wha poto ina i ate. O lea e au ngani mai Paulo. Ma le au so lea lātou te ngalu lue whatas. O lea lai whai mai langa saunoanga. Mau te ai o yatu. Ia te outou, e ala i le fio mai o lo tātou walii o Yesu Keriso. O lo wha maa losi e Paulo. Mauna i e Paulo le ekalesia. Ina ia wha manatu mai le fio mai o Yesu. Whe mai malo tātou wha poto ina ia te ia. O lo tātou wha tali le teimi lea. Le teimi lea o le fio mai o Yesu. Ai iei le mea e mua mai, e te tau ana tātou malama, e te tau ana tātou iloa, ma mauti noa, e te tau na e tā pena iai, ma o tā pena iai, lele ai oi mai le apostolo le auso, fe mai e winga i le fio mai, o lo tātou walii o Yesu Keriso, ma lo tātou wha poto ina i a te ia. Fe mai le feu pērua, ina ne i vave lulu ina o tau loto. Sila foi oi le me a mata i Paulo. E a mata a Paulo i langa wha malosi i le loto. Fai mai, ina nei vave lulu ina o tau loto. Pe nga fai mai Solomona i le tusi o whatauto. Mai ia sili o na leo ina le loto. A leta la noa mai Paulo i le ai oi mai le apostolo ma wha manatu mai a te oe mau. Le fio mai o Yesu. Ma le wha poto ina i ate ia. Fai mai lolo le apostolo. Ina nei vave lulu ina o tau loto. O le popo lenga lea. Le ia ia Paulo ma Timoteo ma Suriano. Tangata ia na o i te Salonia. Nai maua ma tau pumomo. Fai mai ina nei vave lulu ina o tau loto. O le popole le apostolo i le ekalesia. Fa tasi foi ma tatou. I le loto, ina nei vave o na lulu le loto. Aisea, langa fai mai o le loto e tupu mai ai le amio. O lea lae e sosoani mua pe au mai e le apostolo na wha malos. Ma wha manatu mai a te oe, wha manatu mai a te au. Va ailo loto tu lou. Va ailo loto nei vave lulu ina. A wa ole me tupu. E lulu ina lo o tatou loto. E iai la le me fa le tonu. E iai le me tupu. O le a vavenga e solomuli. Ma le atua. O le a vavenga e alu ese mai le li. Ai sea. Pe a o nga fa le tonu le loto. Pe a o na leanga le loto. Pe a o na fa mawalunga le loto. A lewa ai oi mai le apostolo. Ina nei vave o na lulu. Nei vave na lulu le loto. Lulu ina. Vave na whaaleanga le loto. A wale ngā luenga le a satani. O lo sau satani. E manga o yo tatou loto. Ia whaale tonu o tatou loto. A wale teimi le anga o tatou loto. Le aima se mea e koe le lei. O le upu moni. E le anga lolo uloto ma lo loto tulo. O le koe le lei asau me fai. Aisia, langa foi mai tupu mo ye le amio. E le anga lo le loto o le me tupu I fafo. Le anga le amio. Te le tangata e amio le anga.
te le tangata e wha maururunga. O le fesiri aisea, wa lulu ina le loto, wa leo leo ina le loto, aisea, wa o iei ngā lue ngā satani, wa wha maurunga i le loto, ua leanga i le loto, wa o i le loto, wa ke le wha le kongu, nga le mawhai le tangata le fafo, nga wha tino mai se loto le lei, aisea, langa o le tala le tuspa ia silinga leo, le loto, langa o le loto, e tupu mai ei le amio, e longo fia le lei o lau loto, e le lei foi lau amio, e longo fia e le lei lau loto, e le lei foi au me fai, e le mawhai a se kangaka e le anga songa loko ngaru fa se me le lei, aisea, langa foi e loto le anga, kasi le me o le oki e lau keu siano, o le loto ai le anga, e koe le anga le loto o lesi, a o tangata o le au lotu, tangata o le ainga, tangata o le nuu, tangata o le malo, a e koe loko le anga, fe loto le anga ai. Aisia, e mafua mai le loto, o lai loto le anga. Ma nei a e langona o le anga lo loto. Fa mo lalo i le li ima e fa ia i le atua. Fa ma ngalo lo loto o le anga. O te le fia mi o tonu i o tō luma tulou. E fa pena fo iau. E ai teimi le anga i lo loto. Ai o te vavenga o Salamo. E vavenga o fa mawalalo. Mo o fa to ese i le atua. Fa ma ngalo lo loto o le anga. Langa i le o tātou o ni atua. O tātou o tangata na whaia e le atua. E iai la le mea ta o le loto ai le anga. Pe a whaia le leo ina le loto. Pe a whai o mai le luluunga satani. Ma wha le anga tātou i o tātou loto. Sa mo le atu nuu ma le au whaafafonga. O le apopo inga Paulo le tala no i a Tesalonia. Pe mai ina nei vave luluina. Ho o to loto. Mua halu Paulo. E wha maanga ia le loto. Ma wha manatu le loto. Va ai le loto nei luluina. A mata le apostolo. Ai oi le apostolo i le kalesia. Ai au maila na ai oinga. Va ai o tātou loto. Ne i vave o na luluina. Wa luluina lo le loto. E ofi lo le ti apolo i le loto. O ngā tupu mai lo leo le amio. E leo se amio le lei. E leo se amio manuia. Ai o le amio e matanga. E lo ngofia la e matanga tātou amio. O le atana o tātou loto. Ai mana o la e vaise se amio le lei ati oe ma se amio manga ia. Whaatanga la Yesu i lo loto. Whaatanga le loto mawalalo i lo loto. Whaatanga le loto ma malanga whe mai Yesu i na launga le maunga. Amu ia e loto ma maa awaya. E ilo le atua. Wale manga i mo le loto ai mama. Mai whai ngō fie foi. I le tangata ma malo na loto. Nga ia whaia se mea. Aisia. Langa foi lai whaia le loto ma maa. E le tala na mātou tai mua sa iai wa maliu tulou. Whai langi le wholaunga si o mātou tama. Whai maila na tala. E ma whai e tangata e to atasi. Na whawhanga tangata e to afe. Le ale mele tala no i le sau noanga lea. O le tala no le tangata e to atasi. E ma malo na loto. A ma malo loto. E ko fia se furu e ke whawhanga. E a ai umai lo a au tu lo po lo lima. Tangata e to tele. Ai sea, mafua mai le loto e le lei le loto. E mamā le loto, e manuia le loto. E le ai u le loto. Ioi. Ai sea, langa o le loto ua leo ina. O le te tau mai le tala le tamalo Paulo, pe au mai le apostolo, le whamanatu mo tatou. Va ai o tatou loto ne i vave. Ona luluina. E luluina lo tātou loto. Ngai wa ai lola ia. O le maka ngā ia o le me tupu mai. I le tātou amio. E longo fia le kanga ka whai amio matanga. O le amio ngā ronga loto. Po le ata fo le nao lona loto. O lea. O mea maka ngā. Ai longo fia le tangata e maa ngai anga me whai.
E ke va ai aku ia ngā mea e whai mea fia. Po le ale kele o le mau mea e whai fia ngā mea e ongo sai. Tangata e anga malu, tangata e loto maua lalo, tangata na te whaatanga le atua. Le tangata ua leo ina le loto. Ngā va ailo le amio, oka se maanga ia. Tonu o le kālesia, e mauai tangata whapena, e matangala tau amio. Ke lo laoi, o le aka ngā le loto, o le amio ngā le loto. E whaafonga malai le pole nei e a fia ai oi. Po ai lava, tātou e a fia le amio matanga, e a lainga makanga, o le amio ngā le loto o lai tutonu, e matanga. Ai a leo le loto. E whae te ilau loto. Tu uiai me ai o le upu o le atua. E whawhanga ai le loto. E a kiri inga mama, e a kiri inga manguia, e a tili inga le lei le loto. Tangata loto le lei. E vai le au aku kakare kou whale pe ngā le pirikaki pe ngā le ioi, male saka. Se a ai fia tangata li tangata e mamalonga loto. E whai fia. Po le ala ukuka e whai. Po le ale manga ngai o au steak. Hai ale le leo fōringa li teimi o atu tangata ilo whale. E leis tangata e fia ai. E sia, o le aka ngā lo loto. Hai po le ale pe ngā pakeka lau mea kausami. Malau ki eingu. Ai awa ai tangata i o fōringa mānaia fia. Ori. Sole. Pe ia reiki ai ele faspofi. Ai sia, o le ata o le loto, ai le lei. Nā lau au mai mua le apostolo fai mai Paulo. Ina ne i vave lulu ina le loto. Mea lona lua. Pe wha atu vale ina i se anganga. E iele mea ka o le aku vale. A le manguia le loto. E oso la le mea leta o le atu vale. I to tonu o le loto. O le mea la le o le atu vale. Pese mea whanunga le ke aku ai. Tau whamatala le titi atu le upu. O le atu vale. O le atu, koe ku e male vale. O inga e lua atu. Ai muli le vale. O le aku o le kangaka koe oso le si aku. O le mea la a follow mai aku ia lua. E valea. E kau vale. Ai sea. Pe a o nga lulu inga le loto. Nanga lenga mua mai Paulo le loto. Fe mai ina nei vave o na lulu ina. Lua, pe fa atu vale ina i se anganga. E yeile me ta o le anganga. E yeile anganga le lei ma le anganga le anga. E yeile anganga o le atua ma le anganga o tia Apollo. E lua la anganga ia o le anganga o le atua ma le anganga o Satani. O Satani la. E tau mawhai a Satani. E wha le anga o tatou loto. E tau mawhai foi Satani. E au mai le atu vale ia tatou. Pe a yengi me kukupu. Le alai fai mai. Ina ne ia pe wha atu vale ina ise anganga. E ere kai me sau ele anganga o ki Apollo. E au mai a ole popole. Tasi le upu e lata le upu le o le atu vale. E au mai le popole ia te oe. Po le ase me o le a fai. O oso ilo popole. E po fea a maua mai ele ngei mea. O kalanga le popole. E ka ke le maua. E ka ke lima vai. E ka ke mativa. Kalanga le popole ma le aku vale. Le lefe mai le apostolo. Ina pefa atu vale ina ise anganga. O le anganga la o Satani. E sawe a mai a tatou le popole. Au mai a tatou le atu vale. Inga ia auanga i oso le anganga o le atua ia ke oi. Ai wha oso lo na anganga le anga. Le anganga leo Satani. O nga oso lo leo tama lea. O atu vale. O le atu vale. E o lua mal popole. E sau ilo popole. E kia kua vale. Sau ngei a se anganga. E sau se anganga wha le kongu. Oso i ko kongu ia ke oi.
Wa kupu e lalo watu atu vale. Wa e lei loa po le ale mea la fai. Wa e lei loa pe ke alu luma pe ke alu ikua. Wa e lei loa pe ke ku pe ke sao fai. O mea ngai maua le atu vale. Ke awa e whero lua i whasolo atoa. Ke awa e mo ingi a. Ke awa o le popole e tupu ai. Ai ke no le manga i o le tala tuspa ia. Whai mai e tui nātu ia te ia mea tau te popole ai. Mo le kua kuvale, ku i le atua lo popole ma lo wakua kuvale. Nei sau se anganga faa popole oi. Pe iai se anganga le anga sau faa atua tu vale oi. E ke le maua i le loto le lei. Ma ngai le mea lewa au mai e paulo. Whai mai, ina ne i vave lulu ina o tau loto. Lua, pe faa atua tu vale ina, i se anganga. Langa tele anganga le anga. Satani e whailanga vaenga. O le nganga lau satani, laiko kongo langa vaenga lea. O kamala ia leo mai ea, e wha popole tato, ma wha atua tu vale tato. Lea ilo se kupe a makalonga popole. Va ai atu o le se mea ai, saule a kua kuvale e po fiel mea la mau ai se mea ai. Saule sau ngā kupe e po fia a mau wari ngai kupe. Saule a mea whai mai e, ngal pau wale me ke mau ngale e po fea, la mea la fai. E ke fa solo a ko ai. Ai o solo markama le o atu. Ai fa muli le vale. Ke lo la le angole mea. E oso ya oile a kua kuvale. E oso ya ke oile popoli. Oso le fa aku. Oso lo le me fai. Ke lo oi, e uanga e fese me se. Ai sea. Ai vai le upulea. Atu vale. O le vale le me muli. E uanga e akua. E uanga valea me ke faia. Ai sea. Foi le fatanga ina le atua. Ale ma ngai ia. Pe a fatanga le atua e lo loto. Fatanga le nganga o le atua ia te oi. Ke va aila iai. E ka ofi le akua kuvale. Ta ofi le popoli. Ai sau le atua e fa ma ngai ia me fai. Tu pole fa tua. E leilo se popole fa kua lo. Le ala se me fai. Tono lo ainga. Fai o fa manuianga i lo ainga. Le au fa fonga le nei pole ta ua i o le melea. Al manuia lo loto. E manguia foi lo ainga. E o kongo lo ainga e manuia. E o tono le kalesia e manuia i lo loto le lei. Pe ke whangale au roku sole. E ke le au ngakai. Ke le la vai. Masani no fai matu e kalesia. O ke ikal ko ule wakul falo le au ko ke ai. O ke fiva ai au ko ke o mai. Choka ngai fasi ko me ai. Le ke leo ka ua ko fa pe inga ia le ai o ke fai aku ia ke oi. O le mea leo ke faia. O le mea leo ke faia. O lo ke whaakanga inga le lei o le atua ma le anganga o le atua. I to tonu o lo loto. O ke fia le whawhanga tangata. Tangata o le au loto. O ke leo faia o sa o fia le lei le au loku le ai. O ke faia onga o la unga luenga. O vare kala Yesu unga o sawe au ngā atu tangata. Pai ai Yesu o le atua, ai au ngai tangata. Samoa le atunu, wa ai ka konga i akua kuvale. E o e la walu le loku wa i akua kuvale. O le mea le kupu e ki oe wa ai la uloku ai valea me ke whaia, ai tia. Langa wha wa aku lo uloku. Atu, vale. Lua atu tutua. Ai muni le vale. Mea la ngai maua. E se le me whai. Alo fe mai Paulo. Pe fa atua tu vale ina i se anganga. To anga te talo i le atua. Awange i ea kua kuvale i se anganga. O se anganga le anga e sau. Au e ke kua kuvale ai. Au e ke popole ai. Au e ke fefe ai. Au e ke, ke pala ai ai. Ai loko kele i le li.
Langa iai le nganga o le atua o le nganga e tupu ma iai le upu moni. Tala le atu spaia. Le taua la le whaatanga o le nganga o le atua. Langa ua kele nganga whaasala vei, tele nganga o mai kaimingi. Le ango le maua nganga whaale kong. Le nganga o nganga o ki a polo ma ke mongi ma a. Me whapenga. Tole. A waifo iska ngaka u whao ngā mai e sakang. E o mai ma nganga whaale kong. A whi mai tala le apostolo. Pe whaatu atu wale ina i sia nganga. Tolu. Me longa lua le ngā. Wa ai oi i akua ku wale i sia nganga. Me lona tolu. Po se upu. Me mua le loto. Me mai nei vave lu. Lua o le nganga. Nge i oso mai sia nganga le anga. Tolu whi mai. Po se upu. Kasi la lea mea leo maka ukia le kaimingi. O le si tangata, o le makwale le ia o ngā upu. A whaase e nge e kangaka. Mio kakau whaase e nga whaase e are kangaka. Kasi ngā mea upu. Vai upu o isi kangaka. E lulu i ngai oi. E aku vale ai oi. O ngoa, o upu. E kangaka e manga ngai ala to upu ai whanongo longo i ala kou whamakālanga o ngi mea. O la wa se e fua lau whanongo ni. I ala ko upu. E lelei ala ko upu. E popoko i ala ko upu. Ai ngalo ia kako. Ale whaale nganga lau whalongo. E ke ifi upu oisi. Sau ngei ale tangata ka kope a au ka kope a oe. Ia nga upu. Upu sua malie, upu manga ngaia. Upu mole. Haleluia. E mawhaila nga lulu i ngai oi upu. E mawhai ngā atu vale ei oi upu. Pe ngā whai mai paulo. Ngai lulu inga le loto. Pe wha atu vale ina i sia nganga. Tolu, po se upu. Wha longo le lei upu o tangata. A tala no se tangata i a te oi. Wha longo ma le totoa i ana upu. Nanga eri kangaka e maa ngai anga upu. Ai le sao. Ele leia nga upu whalongo. Ai le amia kongu. Le alefe mai le apostolo. Va ai se kangaka. Va ai se upu i whaakua ku vale ingai oi. Va ai se upu nge ilulu ingai oi. Aua nge ia se kia i se upu. Sua malie. Ai whaatanga le atua, whaatanga le nganga o le atua. I lau whalongo. Inga ia malama lau whalongo. I le upu e ke olai. Ma le upu e te otie. O le tala la tuspa ia. O le manongi o le ola. E o le ola inisi. Manongi o le oti. E o le oti inisi. Wa ai ele makau ki o le mea. I ka haka ele leia lako upu. A pipelo le ka ngaka ele leia nga upu le ka ngaka. E mamulu a ia se mea e kaunga kaama se mea maanga ia o lea. Wa lulu inga i upu. E o ele o langa whale anganga. E ka ngaka e popoko e kalangoia lako upu peia se ka ngaka e a. E wha maongi pia se ka ngaka mongi. A le whale anganga lau whalongo. E oki e lau ka ngaka whale anganga. E aku vale ai oi upu. E lulu inga ai oe ma. A mawe ese ai le loko le lei o le atua ia ke oe. E o mai eise anganga kau wha se ma me whape ngalanga le whai mai. O le loto, o le anganga, po se upu. Wai le kele o ngai mau me au mai e paulo. Mai le anganga o le atua. Wha, po se tusi. Me mua whai mai, nga ngai wawe lulu inga le loto. Lua, ngai atu vale le anganga. Tolu, ngai lulu inga oe i se upu. Wha, o se tusi. O le tala no mai le apostolo. E la patai tātou le au kerisiano. E iei tangata e whai ala kukusi. Whai te ete la alo whai kau solo i kusi. Langa e mawhai, langa lewa apopo ai mai le apostolo, o lewa mai e paulo. Whai mai po se anganga, po se upu, po se tusi.
E iei kusi e manga ngai a vi ia le li. E iei wha malosi le lei e mau e kakou e ele e iei mea manga ngai e au mai ai. A iei foitus. E wha se i ngai o inga ua e whaikau. Ma a vea ele ngā mea ma mea. E lulu i ngai oi. O le tele o tangata o fia fia e whaikau kusi. Ma mai ma mea ngai kokongo kusi. A o isi tangata. O ngā o se inga leo kangaka. E ma fua mai langa lefe mai le apostol. Na ifa atua tu valeina o isi nganga. Po se upu, po se tusi. Te leo fai atua tusi uma e leanga, le ai. Mantua foi wa kele le filosofia o tangata i taimingi. Wa kele le poto o tangata. Tuputele le poto, tuputele le atamai. Ai kupukele foi mo le fale kong. Le lau tato tilo ye. I le apo i mai ale apostolo. Ne iluluina oe. Ne i faa tu valeina oi se nganga. Ne i faa le tonu oi se tusi. Po se upu. E le ngaka o le nganga le anga. Ma nganga faa salavei. Fai mai po se upu o tangata. Ka ngaka popoko i upu. Ma le mea longa faa fai mai. Po se tusi. O ke le fai kau kusi e ese mar kusi pai. O ke le fai kau ai. O ke wha mawalalo a ui le atua e ala i langa fionga, i langa upu. Ke soso ani mailo wa nganga le atua e ala i lau upu. Wha o ngā ailo wha tau waa. E anga le lei atua i le upu o le atua i si tangata. Le alau whai mele melonga wha. Nge ilulu inga o i se kusi. Le makau kia o le aka mai le ue i kaimingi. Ma tau tia o le poto le ue i kaimingi. Ia ke le fai aku asa ukalange e ika mai fo ia kia ui kusi. Ai alanga ukalango aku. Langa leko kongo le mka upu lea. Lua te salo ni mta upu e lua. Le fai mai ele apostolo. Ngai lulu inga. Isi anganga. Pe fa atua tu waleina i se upu. Po se tusi. Langa ngai lo le leia e paulo. E eika ngaka i fia fia e fai kusi. E kusi ma ave ia. Alako ukalaanga ma meo. Me whapenga. I le upu ala ia le atua. Kele i o ka ngaka e whai ala kau kusi le upu o le atua. Maa ngai ia. I ia le li. A o whai ma wha manu yanga i tangata vi ia le atua. A e whai ke eke lava oe. Nge i wha se inga seisi. I se kusi. A vea i leo ngā mea ma mea. E lulu inga i oe maa kua kuvale ai oe. Le au whafufonga le neipo. Fai kau alau oe kuspaia. Ke le fai aku ele anga kusi. Ngai ei kusi e wha maoni tangata ntusia. Tangata manuia o le atua. Ai ei foi tangata e faia. Ei ele mafu anga e faia. Le alai popo le apostolo. Hoi mai ngai lulu inga i se anganga. Po se upu. Po se tusi. Glory to God. Wa kele foi la le fele o le ka upo ke riso le kaimingi. Ma fua mai. Wa kele nga ese uma filosofia. E wha o ngā e ka ngaka e ala le upu lea. O te wha mawalalo i le atua. E tusa ma le whiau le atua ngā au mai ia. La solus ful maleono me. Lua afes fuluono. Na au mai ai se feau. Fai mai le atua. Whaatanga lo uanganga. E a oa o ai le upu. E manui ai tangata. Ma le lapata inga le atua nga fai mai. Le anga ua tele le poto tangata. Ua lato whao ngā ina le poto e a o ai le upu. Aua le whaatanga le anganga o le atua. O te leo whai atu la i a te oi. E le anga le poto le ai. O ke leo whai aku asa ukala.
Pa wale mea leo ke whai au kia o le mea nga whai mai ai le atua. Whaatanga lo uanganga o le atua lea. Ha o la upu i ala i le whaatanga o lo uanganga e mangui ai tangata. Le ala o te ono sa i ama o tau mawhai. E ui ai lo vai ma lo whaatau waa. Te wha maua lano ai le li. Whaatanga lo nanganga. Fe so soani lo vai. Ngale kala le apostolo Paulo. Fe mai Paulo wa lava lo wanganga. Wa lava lo wanganga e fe so soani lo vai. Le folau te wha malosi atua i ate oi le pole nei. Le au wha fonga i lunga le tātou pol kalama. O le taimi o le filfilinga. Va ai lau filfilinga nei se. Va ai lau filfilinga nei luluina e ala i se nganga. Po se upu, po se tusi. Nanga leu fe mai Paulo i kusi. Le alau ke kalango ako. E ei la kusi longo winga e tau fa se. E ei tusi e le anga i tangata. Aisea, ale ka o le apostolo. Va ai ngai luluinga i se nganga. E ei le nganga o sakangi. E le nganga le anga. E sau e manga e lulu au. Fa mai pose upu. E ei kangaka e manga ngai a upu. Ai le manga ngai o langa. Ba ai tātou whai tete, ngai kakau se ai. Ua lata lea fio mai o lea li o Yesu. Mai pose tusi. Ai loa e le o ngā kasi le kusi ngai ke whai kau wai ma le upo o lea tua. Ua koe whai kau. Ai whai kau le upo o lea tua. E ala leo te wha maua lalo ai a. Lo wha tau waa e ala langa upu lea. Ai sea. Mai o le upu sai le amatanga. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. E le o alu ese ala le atua e langa upu. Langa fai mai o le upu le malo. Fai mai a e kalia le upu le o le malo. Pe o le fatu na pa u le ele lei. A e kalia malo fia. Fai mai a e kupu. Ola ma kupu. Ma fua. Ino ngō fia la leo langa la e kupu le upu. La fo e manguia. E leo le kele o kupe, e leo le kele o mea ai, e leo le kele o kaavale, e leo le kele o a... No. O le manguia. O le iai o le atua e lo soifua. O ka koe kalangolo e manguia e pau wale me ma fau i tātou o kupe. Le ai. Ke leo kalangoa ni kupe. Whaaftai le atua i tupe. E maua umaka ko kupe. Ai o le winga o le tala. O le manguia. O lo soifua le lei le soifuanga o Yesu. E ke wha o ao e ke wha kai e pe o ngā. O ngā whai e Yesu, ma savali Yesu, a o iai langa misionga le lalolang. Le lau te wha malosi atua i ati oi. E le kai kako maka upu. Mai posa tusi. Peise iwa na ia i mātou. Peise iwa o mai le aso le li. Vai whafonga. E iei kau wha se ia sau. Ma whai mai. Wa uma le fio mai o Yesu. Whafonga le lei. I le fio ngā le atua. Wha mai peise i ngā ia i mākou. Ka ngaka whai mai pe wa uma pe wa leise mea. Longo winga a whai wa uma ngā mea ma leise mea. Wa leilas wha moe. Whai mai peise i na ia i mātou ke riso. Whai tete lana i lulu ina o tātou loto. Pe wha atua tu waleina i se nganga. Pose tusi. Pose upu. Whai mai peise i na ia i mātou ke riso. Sa mua malau whafafonga. Ele i umale a fio mai o Yesu. He upa tolu. Aua nei wha se tasi a te autou. I se tonga fiti e tasi, whafonga mai. A waile o maile na aso. Se ia muai o na tau nuu o le te ese. Ma ia whaalia mai o le tangata o le ami o le anga. O le tangata leo o le malai a whafonga. Whai mai e le o maile aso lea. Se ia muai o na tau nuu o le te ese.
Lea le winga o le tala lea te ese. O lea tala no le te ese. I le aso le si tia o le kalesia a Yesu. A lea le aso le mai le apostolo Paulo. Mai e le o mai le aso nga se i mua ke kea. O le aso le tala no mai e Paulo mai. E le o mai le nga aso. O le kalangoa i le second coming po le fio whaalua o Yesu. A fio mai o Yesu. Whaalua. Mai, e le o mai le nga aso. Se ia mua i tau no le te ese. Sa moa ma le au whaafafonga. E iei le mea tau o le sitianga. O le mea mua lea. E mua te ese le kalesia. E ave le kalesia a Yesu. Feilo ai mai Yesu. I le vani monimo e pe o le upu o le atua. Ama vai le fiku kausanga ma kaimi ia a kofa al kuspa ia. Tusi o Danielu, tusi o whalinga. Nga fio mai leo le li. Mantua le taimi e tau o le taua. Koku mama koku whaasanga aku nguu ia Israelu. Wa le eise se au ia Israelu. Wa kuko kasi le nguu o le atua e kau ma nguu i kaimi ia. Kaimi le walu si kia. Whafonga mai tātou pone. Nga le tala no malifai upu le fai mai. E awaele o maile naso. Se ia muai ona tau nuu o le te ese. O le aso le kalangoi. Le aso le fio mai o Yesu. O le kaimilea. O le sau o Yesu e tu vai o le i longa nguu. Man kua furkala kuspa yefa mai o le aso e tu vai ona vai lunga le maunga olive. Tusio Sakaria. A le lau tutala no hatu ia te oi. O le aso lea. E ia fio mai Yesu. O le fio mai ma le aupa ia. O le fio mai ma le aupa ia. O le iei kako inga. Ka ngaka nga ori si kia. O le winga o si tianga o te ngata. O le whaamanu ianga mo tātou. E ala le maliu o Yesu. O le whea ngainga tūtasi a le atua. Nga koe whai mai ei le atua. E au mai ma whaamanguia kako. Maliu o Yesu ea. Whaafo ia koe kako le whea ngainga ma le atua. A le whaamangu ianga whai mai o lātou e talia. O ngō le tātou taimi Samoa. Te fia tala noa umi le mta upulea. Ke le i o le onga le mta upulea. Mo lo soifua mo lo wola. A o le neipo, wha mawalalo atu. Wha manuia le atua ia te oi. Salo a mausi avango i lewa yasu. Wha a wau mta upulea. Glory te ka. Wha manino a tili. Le sitia le kalesia. Ma le toia fio mai o Yesu. O le atatou te talo. Whaaftaita mai lau upu le nei po. Talo le li ie whaaftai le nganga sa soso ani mai lo vai. Whao ngai le whaatau waa e mawai lo vi inga. Whaaftai la tona whaafafonga ma whaalongolongo mai le nei po. Te talo whaamanuia i le au whaalongolongo mai la tona maua le nei po le kalama. Alu lau upu ma le mana i le nei a fiafi. Ma ia tele ai so vi inga. Wha mawalalo fo i au luma wha maangalo mai. Tusa ma le moli ina o le au le nei po. Ia alu ma le manuia lau o fionga wha manuia fo i le uso. Ia sau o lo tiute. Wha manuia le nei le tio wha salalau. A vea ma la leo. E moli ai le au. Ina ia mawhaina i loe tangata. Le manuia o lau o fio wha manuia. Uma ngā luenga fo i atu i ate oelo vi inga e wha tau waa le tangata. Ai wha maa ngalo mai Yesu le nei po. Wha manuia le au wha fafonga. Wha manuia taitai o le atunu o Samoa maona tangata. Wha manuia fo i le nei atunu i le suafa o Yesu Keriso. Amen. Ia, Samoa le atunu. Ia, asuasu atu fo i vai malu puenga le nei po. I lau tō whaafonga mai. Ia, la fo i se pati o sala. Ia, sala ia wala e peo le upu. Ma sani eito i ina. E wha mawalalo atu le nei po wha maangalo mai le au auna e wha tau waa. No vai. E te tonu lava. Ia e matua atu ia te outou. E tō wha ma le uta ma le moe. Ia i le pa ia o lo tātou atu nuu Samoa. Whaaftaiti le atu le au whaafonga mai la tauna maua maripol kalam. Ia lofa atu ia te outou. Lofa atu fo i tamā malitinata i tai o le kalesi au. Sunga ia taito malifalitua. Ia malu le au whainga luenga. Nei po ia whaaftai fo i le tio Samoa mo le nei awanoa.
ua maua mai se sunga ia sau o lo tiu tele nei po whaamui atu le atua ona o Yesu le lei. Amene, ma amene. O le si whonga mātango whio le sunga i a Peter Creighton. Ia, whailangi le wholaunga lea fwoi au auna lea tua au langona pea. Ia, le whaunga i ana pespesenga whaile nganga. Ia, e fsoswani mō tātou i nei wai teimi. Le telo whaingata, ia, ma telo mea e whapena o na whitai ia i mai tātou. Au tātou iei le tātou savalinga le nei soi whonga. Mamoli le whaataima le whaamalo i lan au auna. Pastor Ropati utumapu mo le tātou porkalame o le nei a fiafi o le taimi o le filfilinga. Matango fie le upo le atua le nei po. Ia oanga nao le tātou porkalame i a fiafi o aso lulu. Ia, ma le tawalungai o le tātou porkalame le upu whaawina le atua. Ia fsio swani mo tātou. Natu o le nei vai teimi o soifuanga ua faisi whainga tau le soifuanga nei ua tātou iai. Tele o le maupu, tele o le mautala e le peti ai le ola ma le soifua. Ia, te ro paule o le tu a inga vaenga e whapena anu so soani mo tātou. O le upo le tua. Arwa kuala le upo le tua e whetau i le leima le mena e te maua ima tātou soifua maolai. E kako mali lia le upo le tua le pegu e whaatau ma ai o nei tu e lua. Ai luma ai kua. Paul me sili mataua o lo i ai nisi o omna le tua e ngā solo mai i lungo le tātou porkalame e so swani mo tātou le tū wha le anganga. Tau lava nei te ua aluro mawhau i le tū tau tāpua inga. O na whainga tāle o na whaofila na upu i lau loto. Aia e mawhau i le whaoletanga le atua le ua tātou iai. O na whaofingo fie leo la na upu i lau loto. Ia, o fo ina i a whaina lo fina ngalo. Te lo teimi e whapena ona awa wa i maili to tele o omna le atua mai nisio i kale sia wa esese o ma tātou tapua inga. Le winga na la tana fole le tau lava ini i te ua e ma fau le tu le kalesia ona fa fainga ta lea ona fa ofile upo le tua e lo loto malo ma fau ai a tatu wa nga i le leio le tua mo tatu au lia mai ele nei aso o ina live so swani le upo le tua mo tatu tele tonu masa o le telo taimi ma le telo aso le nei so i fuanga e feta ia i lava tātou ma whaafi tāuli ma le tele o mea leanga.
ia e whapena no whaasosoina i tātou a maise. Ia, o le newe tau na lawo tau soi sila fia. Ai o le upo le atua e whapena ona a vea lea. Ia o se vai la au tā ua mao ngā mo tātou. I le aso ma le aso e whapena. Ia ona sosoani lau sa walinga pe ona iai. Ia le nei soifuanga o ro soifua mao lai. Ia pui ma la viai. Lana au na le toi tali watu i maota malau. Mau fu le maftanga maltina meise le whanau. Ia, iai fu le anga le leio le tua fufuanga ma tūlanga pe ona ipo kalame o le whai unga o le neiva yaso. Toi tali umaile tau tua ana au na ile aso lulu o le vai yaso asau. Taulunga whanau le tātu po kalame le neipo wha mangalo se wha matalanga ua le tau tamali ilo finangalo poto lava le tau tai e sela nā tuia. Ma whilai tātou la so wharoile ile alofa maranga le leio le tua sau si whanua seu wha soi foia. Aloha Samoa.